Ja suur tänu. Selguse huvides olgu siis veel kord öeldud, et hakkame menetlema Riigikogu otsuse eelnõu, mis kannab pealkirja "Ettepaneku tegemine Vabariigi Valitsusele algatada naistevastase vägivalla ja perevägivalla ennetamise ja tõkestamise Euroopa Nõukogu konventsiooni denonsseerimine". Jutt käib siis konventsioonist, mida tuntakse ka Istanbuli konventsiooni nime all. Ja põhjusi, miks me teeme ettepaneku sellest konventsioonist välja astuda, on väga lihtsustatult öeldes kaks. Esiteks on põhjus selles, et tegemist on konventsiooniga, mis toimib täiesti varjamatult ja ilmselgelt ideoloogilise instrumendina. Ehk see on suunatud konkreetse ühiskonna ideoloogiliste hoiakute, tõekspidamiste, veendumuste ümberkujundamisele, mis ei ole meile vastuvõetav. Ja teine aspekt seisneb selles, et reaalselt ei ole seda konventsiooni tarvis, et tagada naiste kaitse vägivalla eest. Ma mõlemat aspekti siis selgitan veidikene lähemalt. Nüüd ma toon teile mõned näited, mis vastuvaidlematult lükkavad ümber, et tegemist on just nimelt ideoloogilise instrumendiga. Ma tean, et avalikus arutelus on mitmed seda eitanud või ilmselt eitavad siiani, et näidata nii-öelda loosunglikult oma ideoloogilist õigeusklikkust. Aga palun, ma toon teile näited ja eks siis vaielge vastu, kui soovite. Alustame artiklist 3, kus määratletakse siis sugupool mitte bioloogilise kategooriana, vaid sotsiaalselt konstrueeritud rollide, käitumiste ja omaduste kogumina. See tähendab, et konventsiooniga liituvad riigid peaksid omaks võtma sotsiaalse soo mõiste, mis on radikaalse sooideoloogia ja transsoolisuse ideoloogia keskne postulaat. Ehk kui me lähtume sellisest tavapärasest tervemõistuslikust arusaamisest, mis on olnud meie kultuuris elementaarne, nii kaua kui meie kultuur on üleüldse eksisteerinud, siis sugupoolteks on meessugupool ja naissugupool. Väga lihtne. Aga siin siis konventsioon ütleb, nagu ma juba ütlesin, et tegemist on hoopis sotsiaalselt konstrueeritud rollide, käitumiste ja omaduste kogumiga. Ja see ongi siis see sooideoloogia baaspostulaat. Sest sooideoloogia ju paljuski just sellest eeldusest lähtubki, et sugu ei ole mitte bioloogiliselt määratletud ja muutumatu, vaid sotsiaalselt konstrueeritud ja sellisena muudetav isikuomadus. Ehk siis teisisõnu, naiseks mitte ainult ei sünnita või meheks, vaid siis ka kõik naised võivad saada meesteks, kui nad seda soovivad, ja kõik mehed võivad saada naisteks, kui nad seda soovivad ja ennast sellisel viisil määratlevad. Ja ma mõtlesin selle raamistiku kontekstis väidete peale, mida esitas vahetult enne minu pulti tulemist kolleeg Riina Sikkut, et nad tegid siis ettepaneku soolise võrdõiguslikkuse seaduse muutmiseks, ma ei mäleta täpselt, mis paragrahv, mis lõige, aga sellisel viisil, et erinevate otsustuskogudesse siis peaks kuuluma ka naised. Et mitte võimaluse korral peaksid kuuluma sinna mõlema nii meeste kui naiste esindajad, vaid lihtsalt võtame selle võimaluse korral ära, vaid peab. Kolleeg Marek Reinaas naerab sellepärast, et Riina Sikkut mainis ka ERR-i nõukogu, kuhu me mõlemad kuulume. Eks tõepoolest, praegusel hetkel on seal 10 meest. Mina jäin ERR-i nõukogu seonduvalt mõtlema, lähtudes sellest samast sooideoloogilisest postulaadist, et tegelikult piisaks ju sellest, kui näiteks meie kahekesi ütleme, et aga me määratleme ennast praegu naistena. Ja ongi küsimus lahendatud. Näete, nüüd on juba 2 naist ka ERR-i nõukogus. Et täpselt nii mõistuse vastane see sotsiaalse soo mõiste ju tegelikult ongi. Ja ma oleksin kolleeg Riina Sikkutil kohe küsinud, et kas see on tema jaoks vastuvõetav lahendus. Ta ühelt poolt pooldab ju seda sotsiaalse soo määratlust, et sugu on ikkagi sõltuv siis sellest, kuidas keegi ennast määratleb, et kui näiteks kohaliku omavalitsuse mingist otsustuskogust või ERR-i nõukogust teatud hulk inimesi ütlevad, aga ei, pole probleemi, määratleme ennast naistena, nagu te nõuate, kas siis on probleem lahendatud? Et kui ei ole lahendatud, siis ikkagi tuleb välja, et ta ise ka ei usu hästi sellesse sotsiaalse soo mõistesse. Ütleb, et ei, peab ikkagi olema päris naised. Et siis meil ikkagi on olemas päris naised ja mingisugused tegelased, kes ainult määratlevad ennast naistena, kes siis päris naised ei ole, kas niimoodi või? Ja kui kolleeg Sikkut tuleb tagasi siia saali, siis ehk saame seda debatti siin täna täitsa pidada.
Nii, aga see oli siis see artikkel 3, mis toob sisse selle radikaalse muudatuse kogu kultuuri jaoks, kogu ühiskonna jaoks, mis ütleb, et sugupoolteks ei ole mehed ja naised, vaid siis see on sotsiaalselt konstrueeritud. Lähme edasi. Samas vaimus kohustab artikkel 4 riike keelustama diskrimineerimise muu hulgas sotsiaalse soo alusel. Mida see võiks tähendada? Ei ole raske mõista. See tähendab, et riik ei tohi keelduda mehi naistena kohtlemast, kui nad ennast naistena määratlevad. Eks, tuletame meelde seda sotsiaalse soo mõistet. Kui nüüd selle sotsiaalse soo alusel ei tohi diskrimineerida, siis riik ei tohi öelda, teha vahet, nii et on olemas päris naised ja siis need mehed, kes määratlevad ennast naistena, eks ole. Et kõik on siis võrdselt naised. Aga mõelge, mida see siis nüüd tähendab. Kui meil on näiteks boksivõistlus ja naiste boksivõistlusele või muule mingi võistluskunsti võistlusele, ma ei tea, mis see on, mingi MMA või mis need sellised päris füüsilised võistlused on, eks ole. Aga miks mitte ka mingisugune vähem füüsilist kontakti oma võistlus nagu tennis või, ma ei tea, minu poolest tõstmine või ujumine. Eks ole, ei ole mõtet siin lõputult fantaseerida. Kui sellisel võistlusel tahab osaleda, naiste võistlusel tahab osaleda ka üks meesterahvas, kes määratleb ennast naisena. Tema ütleb, et minu sotsiaalne sugu on naine. Konventsioon kohustab keelama diskrimineerimise soolisel alusel, kohustab riike tagama, et selline diskrimineerimine oleks keelatud. Järelikult tuleb siis sellele mehele, kes määratleb ennast naisena, tagada täielik võimalus osaleda naiste spordivõistlustel, muu hulgas boksivõistlustel. Mis tähendab siis seda, et ringi astub päris naine ja mees, kes määratleb ennast naisena ja loomulikult see mees oma füüsilisest üleolekust, mis on tavapärane, eks ole, soolisest erinevusest tuleneva, suure tõenäosusega läheb, et taob sellel naisel siis põsesarnad sodiks näiteks. Sellepärast, et loomulikult naisterahvas ei ole ennast üldjuhul võimeline kaitsma meesterahva füüsilise rünnaku eest. Palun väga, naiste vastase vägivalla kaitset tagav konventsioon, eks ole. Aga näited võib tuua teisigi. Et kui näiteks on meesterahvas, kes määratleb ennast naisena ja ta on mõistetud süüdi isikuvastases kuriteos, mille tõttu ta on määratud ka kandma vanglakaristust kohtu poolt, siis millisesse vanglasse teda nüüd paigutada? Ja loomulikult mitte meeste vanglasse, eks ole, sellepärast, et ta määratleb ennast naisena. Ja diskrimineerimine soolisel alusel on keelatud, järelikult tuleb paigutada ta naiste vanglasse. Eriti kurioosne on see olukord muidugi siis, kui isik peab kandma karistust näiteks vägistamise eest. Ja ta bioloogiliselt polegi sugu muutnud, ainult sotsiaalselt oma sugu muutnud, tema enese määratlusidentiteet on muudetud, nii et tal on alles ka see vägistamise instrumendiks olev suguelund. Ja tema ütleb, ei, palun, mulle olgu tagatud täielik ligipääs naiste vanglasse, sellepärast, et mina määratlen ennast naisena. Kas nüüd niimoodi te siis tagate naiste kaitset vägivalla eest? Väidan, et mitte, vastupidi. Sellisel juhul see instrument toimub hoopis naiste vastase vägivalla instrumendina. Või siis, ma ei tea, mingi pehmem näide. Meesterahvas, kes määratleb ennast naisena, tahab ligipääsu. Kolleeg Signe Riisalo vangutab pead väga innukalt, et teil tekib kindlasti võimalus oma eriarvamust väljendada, aga miks mitte kõnet pidades pärast või küsimusi esitades. Tahab ligipääsu näiteks spaasse minnas naiste duširuumile, naiste saunadele ja muudele sellistele kohtadele, kus viibitakse alasti. Eks? Läheb, astub rahulikult sisse, võtab ennast paljaks, kõik suguelundid ripakil, eks ole, ja ütleb, et ei, mina olen naine, ma määratlen ennast naisena, võib-olla isegi habe kasvab natukene ja nii edasi. Kes see ütleb, et ei ole naine? Ise ütlesite ju, et sugu on sotsiaalne konstruktsioon, tema konstrueerib ennast parasjagu naisena ja olgu olla. Eriti, kui ta on veel riigi silmis, eks ole, muutnud ära oma isikutunnistuse, kus näidatakse, et näed, ta on naine ja kõike puha, et siis pole nagu midagi ütelda. Näitab isikutunnistuse ette, näete, oskate lugeda, naine, naissoost ja ongi kõik, eks. Isegi isikukood on selline, mis viitab naissoole. Lähme edasi. Artikkel 6 kohustab edendama sootundlikke poliitikaid, mis eelnevate definitsioonide valguses tähendab sootunnuste ja rollide ideoloogilist ümbermõtestamist. Ilmselgelt ideoloogilisele manipulatsioonile osutav aspekt. Lähme edasi. Artiklid 8 ja 9 nõuavad rahaliste vahendite eraldamist nende ideoloogiliste positsioonide edendamiseks mitte ainult riigi- ja valitsusasutustele, vaid ka valitsusvälistele ja niinimetatud kodanikuühiskonna organisatsioonidele. Teiste hulgas erinevad sooideoloogiat edendavad MTÜ-d ja sihtasutused. Ehk siis konventsioon paneb
Eesti riigile kohustuse rahastada näiteks feministeeriumit ja Eesti LGBT ühingut ja ma ei tea, kõikvõimalikke muid neid niinimetatud kodanikuühendusi, mis siis tegelevad süstemaatiliselt sellesama soo ideoloogia propageerimise ja juurutamisega Eesti ühiskonnas. No öelge, et ei ole ideoloogiline instrument. Artikkel 12 kohustab riike propageerima muudatusi naiste ja meeste sotsiaalselt ja kultuuriliselt määratletud käitumisviisides, et juurida välja kombed, traditsioonid ja tavad, mis tuginevad stereotüüpsetele soorollidele. Seejuures täpsustamata, millised rollid tuleks välja juurida, millised mitte. Üldiselt annab sellise osutuse, et stereotüüpsed soorollid tuleks välja juurida ja selle nimel peavad riigid siis pingutama. Eesti riik muu hulgas on võtnud kohustuse selle nimel pingutada. Kindlasti kuulub aga nii-öelda stereotüüpsete soorollide hulka ka arusaam, et naistelt oodatakse ema rolli ja meestelt isa rolli täitmist. On nii? See on stereotüüpne roll. Kas nüüd siis Eesti riik on võtnud endale kohustuse ja peab välja seda juurima? Et ei, mitte mingisugust ühiskondlikku ootust ei tohiks olla, et naised täidavad ema rolli ja mehed isa rolli. Ma ei tea, siis jõudu tööle juurimaks välja ka seda stereotüüpset rolli, et mehed peaksid täitma kaitseväe kohustusteks. See on ka soopõhine stereotüüpne roll. Küsimus, et kas siis nii ongi. Ja toon veel ühe näite. Artikkel 14 näeb ette stereotüüpsete soorollide kõrvaldamist või stereotüüpsete soorollide kõrvaldamist läbi hariduse kõigil tasanditel, lasteaiast ülikoolideni, sealhulgas õppekavade, vabahariduse programmide ning spordi, kultuuri ja meediaprogrammide kaudu. Nii et näete, kui keegi nüüd väidab, et tegemist ei ole ideoloogilise instrumendiga, siis seda ei ole võimalik võtta tõsiselt. Ja ma arvan, et väga suur osa Eesti ühiskonnast ei nõustu sellega, et Eesti riik peaks olema kohustatud kõike seda tegema sellisel viisil ideoloogiliselt Eesti ühiskonda ümber kujundama. Ja see ongi siis üks nendest peamistest põhjustest, miks me ütleme, et sellest konventsioonist tuleks välja astuda. Nüüd tuleme selle teise peamise põhjenduse juurde. Ja selleks oli mäletatavasti siis see, et Istanbuli konventsioon ei ole tegelikult vajalik naiste õiguste kaitsmiseks. Meie väidame, et kui me astume sellest konventsioonist välja, siis naiste õigused Eesti Vabariigis ei jää mitte kuidagi vähem kaitstuks. Eesti Vabariigis on tagatud ulatuslik kaitse naistele vägivalla eest. Kui mingis aspektis ei ole see kaitse tagatud piisaval määral, siis tuleb muuta kehtivaid seaduseid sellisel viisil, et see kaitse oleks tagatud piisaval määral. Ma arvan, et siin saalis suure tõenäosusega ei viibi mitte ühtegi inimest, kui keegi ei ole oma hoiakuid suutnud kuidagi erakordselt hästi just varjata, ebaterveid hoiakuid ma väidan, kes ei nõustuks sellega, et naisi tuleb kaitsta vägivalla eest, et Eesti riik on kohustatud seda tegema. Ja me saame kõik koos töötada selle nimel, et kui selles osas on kehtivas õiguses puudujääke, siis algatame vastavasisulised seaduseelnõud, et need puudujäägid ka ületada. Ilmselgelt ei ole selleks tarvis Istanbuli konventsiooni, et korvata Eesti kehtivas õiguses olevaid puudujääke, seda enam, et tegelikult need põhimõtted, mis kajastuvad Eesti poolt ratifitseeritud rahvusvahelistes lepingutes, tuleks nii või teisiti kirjutada Eestis kehtivatesse seadustesse sisse. Ja selle üle me võime jällegi siin täna debatti pidada, aga ma väidan, et ei jää naised kaitseta ilma selle konventsiooni liikmeks olemiseta. Nüüd ma toon teile ühe näite olukordades, mis vajaksid tegelikult meie tähelepanu. Selle asemel, et lehvitada siin seda ideoloogilist loosungit, et meie pooldame Istanbuli konventsiooni, sellepärast, sest meie oleme naistevastase vägivalla ohjamise poolt, erinevalt siin näete konservatiividest, kes tahaksid luua Eesti ühiskonnas vaba voli naistevastase vägivalla elluviimiseks. See on valelik loosung ilmselgelt, nagu me teame. Aga võtame näiteks selle juhtumi, selle Nõo surmakutseri juhtumi suvisest ajast. Kas siin on meil tegemist sellise olukorraga, mida on kuidagi aidanud kõrvaldada Istanbuli konventsiooni liikmelisus? Ei ole. Ja tuletame meelde, milles see juhtum seisnes. Ma vaatan, ma panin omale selle kusagil lühidalt kirja ka, et mitte hakata pikalt rääkima. Nii. Tsiteerin ise ennast, nagu ma kirjutasin ERR-i artiklis ka. Näiteks tuleks küsida,
kas naiste vastu toime pandud isikuvastaste kuritegude eest on lubatav määrata tingimisi vangistusi või kas neid tingimused, mil seda lubatavaks peetakse, on piisavalt kitsalt määratletud. Küsigem seda Eestis kehtiva õiguse kohta selle Nõo surmakutsuri juhtumi puhul. Just selline praktika teatavasti võimaldas hiljutisel Nõo surmaavarii põhjustajal eelnevalt oma elukaaslast pussitada, olgugi et ta oli naist noaga rünnanud ka suvel, ilma et see päädinuks reaalse vangistusega. Kujutate ette, inimene läks reaalselt naisterahvale pussnoaga kallale, põhjustas talle vigastusi, see kõik fikseeriti õiguskaitseorganite poolt ja ometi inimest ei mõistetud süüdi sellisel viisil, et see päädiks ka reaalse vanglakaristusega. Selline on Eestis kehtiv õigus tänasel päeval. See võimaldab inimesi karistada nii, et nad tegelikult trellide taha ei lähegi. Kas see on normaalne? Kas see on normaalne? Meie väidame, et see ei ole normaalne. Kui meesterahvas läheb pussnoaga naisterahvale kallale ja põhjustab talle vigastusi, siis see ei saa päädida mingi tingimisi vanglakaristusega. See peab päädima reaalse vanglakaristusega. Vaat sellised on probleemid, millega me peame tegelema, et tagada naistele päriselt kaitse vägivalla eest. Ja jube mugav on teha niimoodi, et me lehvitame neid ideoloogilisi loosungeid, eks ole, et Istanbuli konventsiooniga me ikka näitame, et meie oleme ka ikkagi naistevastase vägivalla vastu, aga samal ajal pigistada silm kinni selle suhtes, et näete, ei muuda neid seadusi, mis siis vajaksid muutmist. Ma tõstatasin selle küsimusega õiguskomisjonis, me oleme seda korduvalt seal arutanud ja iga kord on väga leige suhtumine. Muuhulgas koalitsioonisaadikute poolt. Just, ei, no ikka nii ka ei saa, et kohtutele peab jätma ikka vaba voli nagu otsustada seal vabaduse hinnata konkreetse asjaolu valguses, kas on põhjendatud või ei ole põhjendatud ja ei tule neid otsustavaid samme, et jaa, siin tuleb küll nõustuda, et siin me peame asja käsile võtma, eks. Küll aga tuleb see, eks ole, nagu tänagi, et seisame siin naistevastase vägivalla vastu, toetades Istanbuli konventsiooni. Vot nii. Ja päris lõpetuseks ma tõstatan veel ühe olulise aspekti, et need samad protestijad, kes on täna ka seal lossi esisel platsil, avaldavad toetust Istanbuli konventsiooni liikmelisusele, seisavad selle eest, et ühiskonnast tuleks välja juurida erinevad stereotüüpsed arusaamad, mis seonduvad soorollidega, siis mina ütleksin nendele protestijatele, kellest suure osa moodustavad sellise feministliku hoiakuga noored naised, et siis teate, kui tahate võrdsust meeste ja naiste vahel, ilma mingisuguste stereotüüpsete eristusteta, siis nüüd algatame seaduseelnõu ja ma loodan, et koalitsioon võiks siis seda toetada, mille kohaselt mitte ainult mehed ei pea riigiteenistust tegema 1 aasta oma elust, vaid ka kõik need naised, kes ütlevad, et nemad ei ole nõus ühiskondliku ootusega, et nad peaksid täitma ema rolli, peavad ka võrdväärse mingisuguse teenistuse läbima. Kaasa arvatud need protestijad. 12 kuuks appi haiglatesse, lasteaedadesse, koolidesse, vanadekodudesse, neid kohti, kus saab abiks olla, on siis päris palju. Ja tahate võrdsust, teeme võrdsuse. Teine võimalus võrdsust saavutada muidugi likvideerida kaitseväeteenistust, mida vaevalt, et need inimesed isegi vist pooldaksid. Nii et siin ei tohi opereerida selliste silmaklappidega loosungitega valikuliselt nõuda seda soolist võrdõiguslikkust, valikuliselt nõuda stereotüüpsete soorollide väljajuurimist, vaid tuleb tegutseda ikkagi ausameelselt. Ja üks asi, mis mul ununes eelnevalt mainimata, rääkides sellest, et kui riik peab tagama kaitse soolisel alusel diskrimineerimise eest ja millele on juhtinud tähelepanu ka valdkonnas tegutsevad inimesed, on see, et ka naiste varjupaikadesse, kujutate ette, peaks siis tagama ligipääsu meesterahvastele, kes väidavad, et nad on naised. Kujutate ette, milline absurd, eks. Need on kohad, kuhu tulevad naised viimases hädas, kellel pole mitte kusagile minna, põgenedes vägivalla eest, lootes, et seal on siis vähemalt turvaline keskkond, aga isegi sinna siis peaks võimaldama ligipääsu mingisugustele meesterahvastele, kes väidavad, et nemad on naised. Eks sageli paigutatakse selle inimesed magama ju ühte ja samasse ruumist, igaühel ei ole eraldi tuba isegi. Ja siis naised peavad leppima sellega, et olles põginenud vägivalla eest, nad peavad olema valmis ööbima samas ruumis võõraste meesterahvastega, kelle kohta nad ei tea mitte midagi. Eks. No totaalne absurd. Nii et kuna minu aeg hakkab siin täis saama ja ma pikemalt ei saa nendel teemadel rohkem rääkida, ma eeldan, et ma olen niigi piisavalt põhjendanud, miks Eestil ei ole vaja sellise konventsiooni osapooleks olla, siis ma tõmban siinkohal otsad kokku ja olen rõõmuga valmis vastama kõikvõimalikele küsimustele, mis teil võivad olla tekkinud. Aitäh! Aitäh ettekande eest ja küsimusi tõepoolest on. Evelin Poolamets, palun!
Ja aitäh ja ma tõesti tänan ettekandjat nii põhjaliku ülevaate eest, et need, kes siin saalis, eriti koalitsiooni poole pealt, oleksid suvatsenud olla, oleksid saanud selle konventsiooni sisust aru. Aga siin saalis on kombeks hääletada millegi poolt, mida ei loetagi läbi, nagu näiteks hasartmängumaksu seaduse puhul. Siis selle puhul me tegime vigade paranduse. Kuidas te suhtute, et kas peaks ka antud juhul selle vigade paranduse tegema samal põhimõttel, et koalitsioonisaadikud loeks selle seaduse läbi või see konventsiooni läbi ja tegema selle vigade paranduse, sest need põhjendused näitavad, et Eestil ei ole vaja selle konventsiooni osa olla ja teisest küljest me näeme, kui palju on sellist silmakirjalikkust. Ka see meeleavaldus, millele te viitasite, kestis heal juhul 10 minutit, anti intervjuud ja mindi laiali. Et kuidas üldse hinnata ka seda suhtumist, mis siin saalis ja väljas toimus? Aitäh! Kuidas hinnata seda suhtumist? No, ma arvan, et see on natuke lapsik, kui lühidalt vastata. Eks Eestis on ka kujunenud tavaks opereerida rohkem loosungitega, kui vaadata asja sisulist poolt. Ja võib-olla see üleskutse olekski see, et räägime asjadest nii, nagu need päriselt on. Vaatame asjade faktidele näkku, vaatame reaalsetele probleemidele näkku, tegeleme reaalsetele probleemidele lahenduste otsimisega, üritame kõigepealt tuvastada, milles nende probleemide põhjused seisnevad ja ärme käitu sellisel viisil, et selle asemel me siin vastastikku loobime loosungeid, eks ole, et oi, näed nüüd Vooglaid ja EKRE siin, eks ole, tahavad võtta ära rahvusvahelise kaitse, mis tagab naistele kaitse vägivalla eest, eks ole. No, see ei vii meid mitte kusagile heasse kohta. See võimaldab võib-olla nendel inimestel, kes niiviisi käituvad, näidata ennast nii-öelda ideoloogiliselt väga õigeusklike, tublide ja heade ja õigemeelsete inimestena, aga päriselt naistele see mitte mingisugust kaitset ei taga. Nii et võib-olla siis lühike vastus olekski see, et keskenduks sisule, mitte loosungite lehvitamisele. Aitäh! Urmas Kruuse, palun! Aitäh, austatud istungi juhataja, auväärt ettekandjad! Mind natukene üllatas teie ettekande puhul, eriti alguses, teatud tüüpi iroonia selle teema suhtes ja võib-olla ka vastuargumentide suhtes, mis mulle jättis mulje, et see ei pruugi olla teil väga tõsine poos selle esitluses. Aga te kasutasite mitu korda argumendina, kuna tegemist on ideoloogiaga, siis seal ei ole mingit pistmist selle sisuga ja nende eesmärkidega, mida see ideoloogia on justkui defineerinud. Et samasuguse konstruktsiooniga edasi minnes võiks ju öelda seda, et EKRE on ka ideoloogia, et milleks meile seda vaja on, et kustutame ta ära. No see ei ole ju päriselt nii. Ja see teine osa teie argumentidest oli seotud sellega, et te üritasite ühiskonnale jätta muljet, et kui ma ärkan hommiku üles ja tunnen äkki, et Varro Vooglaid on naine ja tahab minna Eesti meistrivõistlustele naiste 100 meetrit jooksma, siis ma võin lihtsalt öelda, et ma tunnen ennast sellisena ja annan ennast võistlustele üles. Kas see on ikka päriselt nii? Ja kas see väljaastumine aitab kaasa tegelikult siis naistevastase vägivalla vähendamisele? Aitäh! Jaa, alustame lõpust. Ma arvan, et aitab küll kaasa. Sellepärast, et kas see aitab kaasa? Ja sellepärast ma arvan, et see on süstemaatiline, strukturaalne naistevastane vägivald, kui näiteks spordis peavad naised võistlema meeste vastu. Selle vastu on paljud naissportlased, ka maailma tippsportlased astunud välja ja öelnud, et selline asi peab ära lõppema, et naiste vastase vägivalla vastu võitlemise loosungi all tegelikult viiakse ellu sellist ideoloogilist programmi, mis on naiste suhtes süstemaatiliselt alandav, neid diskrimineeriv ja kujutab endast ka laialt käsitletuna naiste vastast vägivalda. Näiteks kõige hiljutisemaks näiteks on naiste maailma tennise esireket Arina Sabalenka, kes ütles, et see ei saa olla aktsepteeritud, et tennises ka, nagu mitmetel teistes spordialadel, hakatakse ligipääsu lubama tennise võistlustele meestele, kes määratlevad ennast naistena. Kui seda lubatakse, siis põhimõtteliselt hävitatakse kogu naiste tennis. Naistel ei ole mõtet enam tennisevõistlustel osaleda, sellepärast, et fundamentaalselt on muudetud kogu konkurents nende jaoks ebaausaks. On ju nii? Te ju ka saate aru, et see on nii. Te ei saa aru sellest. Ei, ma vastan teie küsimusele, kas te küsisite, kas see kaitseb siis naisi päriselt, kui me heidame kõrvale selle ideoloogia. Ma väidan, et kaitseb.
Eestis me ei tohiks mitte kunagi jõuda nii kaugele, et spordivõistlustel saavad hakata reaalselt osalema, naiste spordivõistlustel saavad hakata reaalselt osalema inimesed, kes pole tegelikult bioloogiliselt naissoost. Aga see konventsioon just nimelt kohustab meid selleks, et me hakkaksime liikuma selles suunas, et me tagame bioloogilistele meestele, kes määratlevad ennast naistena, ligipääsu naiste spordivõistlustele. Nüüd tuleme tagasi ühe sammu. Teil oli nii mitu küsimust, ma ei pruugi kõike mäletada. Tuleme ühe sammu tagasi, seda ma mäletan kindlasti. Te ütlesite, et kas see ikka päris nii lihtne on, et mina ärkan hommikul üles ja juba lõunaks tahan, et mulle tagatakse Eesti meistrivõistlustel ligipääs naiste 100 meetri jooksuvõistlustele. Esiteks, praktiliselt olgu vastatud, et see oleks minu meelest väga rumal, sest ma ilmselt jääksin seal kaotajaks, ma ei ole nii hea jooksja ja sellega ma ainult häbistaksin ennast. Aga Eestis on küllalt neid, ka noormehi, eks ole, kes ei ole üldsegi Eesti meeste spordi tipus, täiesti keskmikud, aga kes võiksid minna naiste 100 meetri võistlusele ja panna selle lõdvarandmega kinni. Nii. Nüüd, kas see on nii lihtne, et hommikul ärkavad üles ja lähevad ja registreerivad? Ma arvan, et see nii lihtne ei ole. Küll aga on see täpselt nii lihtne, et kui nad teevad läbi selle protseduuri, õiguslikult ette nähtud protsessi, mis on mõeldud selleks, et nii-öelda vahetada oma sugu, määratleda ennast naiste rahvana, ilma et nad oleksid tegelikult isegi lasknud oma suguorganid ära lõigata, siis juriidiliselt riigi silmis on nad täisväärtuslikud naised. Juriidiliselt. Me ei räägi siin bioloogiliselt. Bioloogiliselt nad ilmselgelt ei ole naised, eks. Aga juriidiliselt on nii. Nad on täisväärtuslikud naiste rahvad riigi silmis juriidiliselt. Ja kui nüüd täisväärtuslikult juriidiliselt naiste rahvas tuleb ja tahab ennast registreerida naiste spordivõistlusele ja seda ei võimaldata, siis see ju just nimelt ongi selle diskrimineerimise keelu rikkumine, mida Istanbuli konventsioon keelab. Ei tohi sotsiaalse soo alusel diskrimineerida. Riik peab tagama, et sotsiaalse soo alusel diskrimineerimine oleks keelatud. No öelge mulle, kuidas siis on sellega? Te vangutate pead, aga ma tahaksin argumenti kuulda. Mina ei näe seda argumenti. Siis peabki tagama talle ligipääsu sellele võistlusele. Ja viimane asi, mis mulle tuleb meelde teie küsimusest, on see võib-olla ei olnud otseselt isegi küsimus, te ütlesite, et ma alguses kuidagi natukene irooniliselt suhtusin sellesse sotside ettepanekusse, et peaks olema kõikides otsustuskogudes ka naised esindatud. Mina teatavasti ütlesin seda, et aga mida on naiste all siin silmas peetud? Kui ERR-i nõukogu liikmetest, 10 nõukogu liikmest, näiteks 2 tükki ütlevad, et me määratleme ennast naisena, et siis ei ole enam ju probleemi. Ja kes on siis see, kes tuleb ütlema, et ei, et teie ikka päris naised ei ole, eks ole. Kui see on sotsiaalne konstruktsioon, siis täpselt nii lihtne see asi ongi. Ja muidugi mind paneb see muigama. Muidugi ma olen irooniline, sellepärast, et kokkuvõtlikult minu meelest küsimus sellest, kas keegi saab oma sugu vahetada, on üks kõige lihtsamad IQ-teste või aususe teste. Et kui inimesed ei saa aru sellest, et mitte keegi tegelikult ju ei saa oma sugu vahetada, see on võimatu. Võib teeselda, et keegi muudab oma sugu ja nõuda, et kõik ülejäänud tunnistaksid seda, et ta on muutud oma sugu, siis ta on väga ebaintelligentne inimene. Väga ebaintelligentne inimene. Või teine variant on see, et ta ei ole ebaintelligentne inimene, ta saab aru küll, et keegi ei saa oma sugu muuta, aga ta on väga ebaaus inimene. Eks selleks, et näidata ennast kuidagi nii-öelda ideoloogiliselt õigetel positsioonidel olevana, mina olen salliv ja edumeelne ja kõigi liberaalselt meelest, et nii edasi, siis ma mängin seda mängu kaasa, olgugi, et ma saan väga hästi aru, et keegi ei saa oma sugu vahetada. Sugu on bioloogiline antus, kromosoomilisel tasandil juba paika pandud. Täpselt nagu mina ei saa oma pikkust vahetada. Eks ma ei saa öelda, et ma määratlen ennast 2,20 pikana, et nüüd ma olengi 2,20 pikk ja teie kõik peate tunnistama, et ma olen 2,20 pikk, sest muidu te olete vihkajad ja sallimatud inimesed. Mis seal vahet on? Mõlemad on bioloogilised antused. Sama hästi ma öeldan, et ma vahetan oma rassi. Et mina nüüd määratlen ennast mustanahalise inimesena. No vaatate mulle näkku, et nagu eriti mustanahaline just nagu ei ole, eks. Aga mõtled, ega siis see välimus midagi ei loe siin. Täpselt nagu soovahetuse puhul, eks. Kui mina määratlen ennast mustanahalise, ma olen mustanahaline. Kui teie seda ei tunnista, siis te olete vihkajad ja sallimatud inimesed. Öelge mulle, mis see kontseptuaalne eristus siin on või vahe? Polegi ju mitte mingit vahet või vanust muuta näiteks. Nüüd ma määratlen ennast 18-aastasena. Või ma ei tea, keegi, kes saab kutse, eks ole, kaitseväkke, ütleb, ma määratlen ennast nüüd 50-aastasena, et minu suhtes ei saa seda enam kohaldada, eks. Jällegi, me räägime objektiivsest antusest, mida keegi ei saa lihtsalt subjektiivselt ümber mõtestada. Kes nii lihtsatest asjadest aru ei saa, on rumal inimene. Ja sellepärast ma natukene irooniliselt tõesti sellesse küsimusse suhtun. Aitäh. Signe Kivi, palun. Aitäh, austatud juhataja, lugupeetud ettekandja. Mina mõistan konventsiooni artiklit 3
teistmoodi. Ma loen praegu ette. Tunnustatakse, et naised ja mehed ei ole oma soo esindajad mitte ainult bioloogiliselt, vaid et on olemas ka ühiskondlikult välja mõeldud sugu. Rõhk ühiskondlikult välja mõeldud ja minu meelest on see kahetsusväärne, aga nii on. Jätkan. Mille kaudu meestele ja naistele on soolise kuuluvuse järgi omistatud eraldi rollid ja käitumisviis? Nii on ju. Teaduslik uurimine on näidanud, et teatud rollijaotus ja käitumisviisid aitavad kaasa sellele, et ühiskond nõustub naistevastase vägivallaga. Aga see on ju nii, ka meil Eestis. Millal me hakkasime rääkima naistevastasest vägivallast? Võib-olla 10 aastat tagasi, kui sedagi. Meile tundus, ka politseile tundus, et see, mis toimub kodus, see on koduseinte asi. Ja alles täna julgevad need naised, keda aastaid on ahistatud, sellest rääkida, samuti mehed. Mina arvan, et selle konventsiooni põhimõte ei ole mitte see, mida te värvikalt praegu ette teete. Teie aeg. Aitäh. No, teie võite nii arvata, aga ma siin otsest küsimust ei tuvastanud, kui aus olla. Mina olen oma arvamust väljendanud ja minu arvamus on väga erinev teie arvamusest. Ma tõin teile konkreetsed näited, millest nähtus, kuidas see konventsioon toimub ideoloogilise instrumendina. Et kui te eitate neid näiteid, siis ma ei saa täpselt aru, mida te eitate. Et need asjad, millest ma rääkisin, need on ju faktiliselt tõesed. Te võite kõik, ma nimetasin ka konkreetseid artikleid, igaüks võib konventsiooni lahti võtta, vaadata neid konkreetseid artikleid, mida seal on kirjas ja veenduda, et kõik, mida ma rääkisin, vastab tõele. Et me ei saa fakte eitada. Teatud rollijaotused ja teatud stereotüübid võivad seda aidata, aga kindlasti mitte kõik stereotüübid ei kuulu väljajuurimisele lihtsalt sellepärast, et teatud stereotüübid võivad seda aidata. Aga ma eelnevalt oma ettekannet pidades ju ütlesingi, et see konventsioon paneb kohustuse juurida välja sooga seonduvad stereotüübid ilma täpsustamata, et millised on siis need kahjulikud ja ohtlikud stereotüübid, mida tuleks välja juurida ja millised on igati loomulikud, mõistlikud ja soolistest eripäradest tulenevad stereotüübid, mida on igati põhjendatud säilitada, austada ja edasi anda tulevastele põlvedele. Ei no lihtsalt, et siis peakski täpsustama, et see ongi esimene mõistuspärane eristus, mis tuleb teha, et kui me räägime, et on mingisugused stereotüübid, mis tulevad välja juurida, siis me ei saa öelda, et stereotüübid kui sellised tulevad välja juurida. Ma ei tea, no näiteks see, et ma ei tea, mis näiteid siin isegi tuua, ja kas seda on isegi tarvis teha. Igal juhul tõsiasi on see, rääkides mõistetest, et konventsioon, ja seda ei saagiks olla keegi eitada, lähtub sellisest sotsiaalse soo määratlusest. Et kui ta ei lähtuks sellest, kui ta lähtuks bioloogilise soo määratlusest, siis see olekski täpselt nii lihtne, et sugupool oleks defineeritud läbi selle, et inimesed jaotuvad meesteks ja naisteks. Ja siis on mingisugused anomaaliad, bioloogilised väärarengud, eks ole, kus ei ole kummagi sugupoole tunnusid bioloogiliselt inimesel olemas või on mõlemad. Aitäh! Hanah Lahe, palun. Suur tänu, austatud istungi juhataja ja hea ettekandja. Kuulates täna teid siin saalis ja ka õiguskomisjoni istungil, kus te seda antud eelnõu tutvustasite, siis mulle on jäänud mulje, et teil on väga lihtsustatud arusaam seksuaalsest sättumusest ja soolisest enesemääratlusest. Et kõik käib nipsust ja on lihtne, nagu te siin ütlete, et üks päev olen see, teine päev olen see, et tegelikult selliseid juhtumeid on üsna vähe, aga ma arvan, et inimesel võiks ka see vabadus olla. Ja ma arvan, et inimene, kes arvab nagu teie näiteks, et seksuaalne sättumus on valik, võib-olla see on siis tema jaoks valik. Ja sellest tulenevalt mul on ka küsimus, et olete te kohtunud päriselt inimestega, kes on LGBT kogukonnast või kes määratlevad enda sugu siis teistsugusena sellest, kellena nad sündisid, või siis võib-olla ma soovitaks teile seda kohtumist, et kas te mõistaksite siis võib-olla paremini, et need inimesed, keda te nii kohutavalt vaenate, need on ka päris inimesed ja nad on olemas, lihtsalt nad on võib-olla teist erinevad. Aitäh! No esiteks olgu öeldud, et ma ei vaena kedagi, millest see vaenamine seisneb. Et ma ei näe põhjust selliste loosungitega siin opereerida ja selliseid silte kleepida. Pole mingit vaenamist. Sest räägime asjadest nii, nagu need tegelikult on. Mehed on mehed, naised on naised, ükski mees ei saa muuta oma sugu naiseks, ükski naine ei saa muuta oma sugu meheks. Nii lihtsalt on, see on kõige elementaarsem bioloogiline
reaalsus, millega me maailmas silmitsi seisame. Mis siis vaenulikkus on? Et kui ma ütlen, et inimene, kes on 1,80 m pikk, ei saa muuta oma pikkust 2,20, et kas see on siis vaenamine või? Miks te suhtute sellesse inimesse nii vaenulikult? Ei ole vaenulikkust. Lihtsalt tunnistan seda, et teatud asjad ei ole võimalikud ja ei ole mõtet teha nägu, et see on võimalik. Nüüd, kas ma olen kokku puutunud inimestega, kes kuuluvad nii-öelda vähemustesse? Ja olen küll puutunud kokku. See ei muuda mitte midagi. Et veel kord, et ei ole mõtet jällegi teha sellist nägu, et kui näiteks keegi meesterahvas, kes tunneb, et tema on tegelikult naine ja meie sellega ei nõustu, et siis see on kuidagi vaenulik hoiak. Tegelikult sellise inimese tuleb kaasa tunda, sest tegemist on teatava psühhiaatrilise probleemiga. Kui inimese arusaamine sellest, kes ta on, ei lange kokku sellega, kes ta tegelikult on, siis mina ütleks, et teatud mõttes see ongi kõige lihtsam definitsioon hullumeelsusest, eks. Ja eks inimestele tuleb siis pakkuda vastavat abi ja toetust, et nad saaksid nendest psühhiaatrilistest probleemidest üle. Te muigate, ma näen seal taga, eks ole, koos kolleegidega. Aga kujutagem nüüd ette, kui on keegi inimene hullumajas, kes ütleb, et mina tunnen, et ma olen näiteks mitte inimliigi esindaja, vaid ma olen, mingi linnuliigi esindaja. Mis me siis ütleme? Mida siis sellele inimesele öeldakse või mida me arvame sellest asjast? Ütleb, et see on psühhiaatriline probleem. Sellepärast, et inimene ei saa aru, kes ta tegelikult on. Ta on inimene, aga ta arvab, et ta on lind, eks. Aga mille poolest see olukord põhimõtteliselt erineb, kus mees arvab, et ta on naine, kuigi ta tegelikult on mees? Selgitage mulle ära. Ta ei ole naine ja ta ei saa mitte kunagi naiseks. Ta võib seda ette kujutada, ta võib seda mõelda, ta võib ka ühiskonnalt nõuda seda. Aga kui ühiskond või osad selle liikmed ei aktsepteeri seda, ütlevad, et see ei vasta ju lihtsalt tõele, et me ei nõustu tunnistama midagi, mis ei vasta tõele, me ei nõustu valetama, me ei nõustu kogu ühiskondlikku korraldust ümber kujundama sellisel viisil, et see hakkaks neid valesid aktsepteerima ja seadustesse kirjutama ja jõustama, kas või karistama inimesi, kes neid valesid ei tunnista, siis selles ei ole mitte midagi vaenulikku ega pihkajalikku. Siin on tegemist lihtsalt elementaarse tõetruudusega. Aitäh. Mihkel Lees, palun. Ja aitüma, ma küsin lihtsalt austatud ettekandja teie käest, et saada aru, kas teil on ka olemas teatav selline, ütleme, empaatiavõime, et kas te olete võimeline panema ennast ka teiste inimeste kingadesse, et mis te arvate, mis tunne tekiks neil inimestel, neil naistel, kes on kogenud perevägivalda, kui Eesti riiklikult otsustaks ja ütleks, et me nüüd astume välja konventsioonist, mille eesmärk ei ole loomulikult, nagu teie väidate, tekitada mingisugust uut sooideoloogiat, vaid mille eesmärk on selgelt ennetada vägivalda, mõista selle põhjuseid ja kaitsta ohvreid. Mis te arvate, mis tunne neil inimestel võib tekkida, kui Eesti riik sedasi käituks? Aitüma. Ja aitäh. Esiteks, ma ei olegi väitnud, et selle konventsiooni eesmärk nii-öelda oleks tekitada mingit uut sooideoloogiat. Ei, selle konventsiooni taustaks on ilmselt eesmärk jõustada juba ammu eksisteerivat sooideoloogiat, mitte luua mingit uut ideoloogiat. Jah, alustame sellest. Ja teiseks ei ole üldse oluline rääkida sellest, mis eesmärk on. Olulisem on see, mis on tema tegelik toime. Ja siin me peame vaatama, mida on konkreetselt konventsiooni kirjutatud. Ma tõin teile näited konkreetsetest artiklitest, mis toimivad ideoloogilise manipulatsiooni instrumentidena, ühiskonna ideoloogilise ümberkujunemise instrumentidena, panevad riigile vastavasisulisi kohustusi ja seda te ei saa ju eitada. Kui te saate seda eitada, siis näidake, mida ma valesti ütlesin, kus ma olen valesti konventsioonile osutanud. Aga nüüd küsimuse juurde, et mida nad siis tundma peavad? Ja kas minul on empaatiavõimet? Ma ei ole ise kõige parem inimene hindama, kui palju või vähem mul seda empaatiavõimet on. Las sellest räägivad teised inimesed, kes mind tunnevad. Aga ma arvan, et naistel ei oleks põhjust tunda midagi halba, kui me näiteks ütleksime nii, nagu asjad tegelikult on. Lõpetame nüüdsest ära ideoloogiliste loosungite lehvitamise ja pühendume sellele, et tagada Eestis kehtivates seadustes reaalselt kaitse naiste rahvastele vägivalla eest. Muu hulgas alustame näiteks sellest, et kui naiste vastu on pandud toime füüsiline isikuvastane rünne, muu hulgas näiteks nuga kasutades või kuidas iganes me seda määratlemeks, siis selline isikuvastane kuritegu, eeldusel, et isiku süü leiab tõestust, ei saa päädida tingimisi vangistusega.
Ma arvan, et naised oleksid tänulikud, kui me astuksime päris samme nende kaitsmiseks vägivalla eest, selle asemel, et jätkata lihtsalt loosungite lehvitamisega, et jätta mulje, et me seisame naiste eest ja nende vastu suunatud vägivalla vastu. Mina arvan, et selline petlik, valelik hoiak võib küll kellelegi hea tunde tekitada, aga see ei ole fundamentaalselt ausameelne. Aitäh. Tanel Kiik, palun. Ja, lugupeetud Riigikogu aseesimees ja ettekandja. Istanbuli konventsiooni ratifitseerimine on minu hinnangul aidanud Eestis luua selge raamistiku, kuidas ennetada perevägivalda, kaitsta paremini ohvreid ja tegeleda rohkem ka vägivalla juurpõhjustega ja hoiakutega kui kogu sellise laiema ühiskondlike murekohtadega. Ja see konventsioon ei ohusta kuidagi ega muuda ka perekonnamudelit, vaid aitab veel kord kaitsta vägivalla ohvreid, annab riigile kohustuse, selgelt ka rahvusvaheliselt võetud kohustuse tegutseda, reageerida, mitte perevägivalda kuidagi pealt vaadata või öelda, et see on kuidagi pere siseasi, nagu siin veel mõni aeg tagasi oli üsna levinud hoiak. Ja kuulasin ka teie sõnavõtte vastused tähelepanelikult ja pean tunnistama, et ma ei kuulnud tõesti ühtegi sisulist argumenti, miks Eesti peaks võtma siin Türgist eeskuju ja nüüd teise riigina siis sellest konventsioonist taganema. Isegi kui võtame eelduseks teie väite, et sellest konventsioonist pole nagu kasu, siis jäi mulle küll arusaamatuks, et mis kasu oleks sellest lahkumisest, et kes sellest võidab ja mida sellest võidab, kui Eesti teeb sellise rahvusvaheliselt suhteliselt pretsedenditu sammu, täpsemalt siis nende Türgi eeskujul ja konventsioonist peaks lahkuma. Ma loodan loomulikult, et parlament ei tee. Aitäh. Kuidas ma nüüd siis teile vastama hakkan, et ma ei hakka kõike kordama, mida ma eelnevalt ettekandes rääkisin. Ma ei tea, kas te mu ettekannet kuulsite üldse. Et kui te ütlete, et ei kuulnud ühtegi argumenti, siis on võimalik ka see, et te lihtsalt ei viibinud saalis, ei kuulanud, mida ma rääkisin. Teine variant on see, et kõrvakuulmisega on mingisugune probleem. Ja kolmas variant on siis see, et tõesti minu ettekandes ei olnud neid argumente, et ma ju tõin teile punkti haaval esile, kuidas see konventsioon toimib ideoloogilise manipulatsiooni instrumendina. Kas ma hakkan teile uuesti kõike seda kordama? Ma võin vastata siin ka 2 tundi teatavasti. Et küsimusele vastamise aeg ei ole piiratud, ma võin kogu ettekande uuesti pidada, hakkame punkti haaval läbi käima uuesti või? Soovite? Tehke kontsentraat. Aga võtame siis konkreetselt ühe näite. Artikkel 12 konventsioonist kohustab riike propageerima muudatusi naiste ja meeste sotsiaalselt ja kultuuriliselt määratletud käitumisviisides, et juurida välja kombed, traditsioonid ja tavad, mis tuginevad stereotüüpsetele soorollidele. Muuhulgas on stereotüüpseks soorolliks see, et ühiskonnas on ootus, et naised täidavad ema rolli ja mehed täidavad isa rolli. Järelikult selle konventsiooniga võetakse kohustus ka need stereotüüpsed soorollid välja juurida. Millest aru ei saa? Vabandust? Ei saa endiselt aru, et ma võin pikemalt ka selgitada. Aga siis te võiksite olla suhteline ka argumendi konstrueerima. Ma näitan teile konkreetset artiklit, mis paneb Eesti riigile kohustuse juurida välja stereotüüpsed soorollid, mille hulka kuulub teatavasti ja vaieldamatult ka arusaamine, et naised täidaksid ema rolli ja mehed täidaksid isa rolli. Muuhulgas kuulub stereotüüpse soorolli juurde see arusaamine, et mehed täidaksid riigikaitselisi ülesandeid. On nii? Võtame küsimuste kaupa. Ja ma ei tea, et kui te sellest tõesti aru ei saa, aga pärast korduvat selgitamist ja ka pärast korduvat konventsiooni lugemist, siis ma arvan, et teil on tõsine probleem funktsionaalse kirjaoskusega. Et midagi pole teha, ma ei saa teid aidata, et siis peate kuskile mujale pöörduma abi saamiseks. Aitäh. Reili Rand, palun. Suur aitäh, lugupeetud istungi juhataja, hea ettekandja. Ma mõistan, et rahvusvahelised õigusaktid ongi väga keeruliselt konstrueeritud ja eelnõu esitajatel on jäänud siin nii mõndagi tõlkes kaduma. Aga on selge, et me jääme täna tugevalt eriarvamusele. Ei suuda teie mind veenda oma hirmutamise ja valeväidetega, tõenäoliselt ei suuda mina teid ka. Mina näiteks usun, et tugev riik ei astu sammugi tagasi inimeste kaitsmisest ja et hooliv ja demokraatlik riik ei vaidle selle üle, kas ja milline vägivald on probleem, vaid teeb kõik, et seda ennetada, et ohvrid saaksid abi ja et keegi ei jääks oma hirmuga üksi. Ja minu hinnangul ei vaja Eesti täna mitte rahvusvahelistest kokkulepetest lahkumist, vaid rohkem poliitilist tahet, rohkem ressurssi ja rohkem hoolimist, et seda konventsiooni päriselt jõustada.
Sellepärast ma küsingi teie käest, et kuidas see teie eelnõu aitab reaalselt kaasa turvalisemale Eestile nende inimeste jaoks, kes täna vägivalla all kannatavad. Ja et kuidas te saate, ja kas te saate avalikkusele selgelt öelda, miks teie hinnangul on Eestile parem loobuda rahvusvahelisest kokkuleppest selle asemel, et keskenduda selle tugevdamisele? Aitäh. Jaa, siin on nüüd jälle väga palju kokku pakitud ühte küsimusse ja kommentaari. No, esiteks võib-olla alustame sellisest üldisest tähelepanekust, et kui te süüdistate kedagi valeväidete esitamises, siis hea poliitiline kultuur võiks näha ette ka seda, et te ütlete, milles valeväide seisnes. Et selliseid tugevaid süüdistusi ei ole viisakas ega kultuurne esitada blanketselt. Eks, olete nõus minuga? Te ütlesite, et teie ei saa nõustuda minu poolt seda valeväidete esitamisega. Ma pole ühtegi valeväidet esitanud. Ja kui ma olen esitanud mõne valeväite, siis te peate ka argumenteeritult näitama, millest see vale seisnes. Seda esiteks. Teiseks, te ütlesite, et minule on jäänud, et juriidilised tekstid ongi keerulised ja paljud inimesed ei saagi neist aru ja nii edasi. No ma olen terve elu juriidiliste tekstidega töötanud ja ma arvan, et ma saan väga hästi aru, mis siin kirjas on. Jällegi, kui te esitate mulle sellise süüdistuse, et ma ei ole aru saanud konventsiooni tekstist, siis näidake palun ka konkreetselt argumenteeritud, millest ma olen valesti aru saanud. Mitte jällegi esitada sellist blanketset süüdistust ilma ühegi konkreetse argumendita, et see ütleb rohkem teie kui minu kohta. Nüüd teie küsimus, kui ma nüüd õigesti mäletan, seisnes selles, et miks me selle asemel, et taotleda konventsioonist väljaastumist, ei keskendu selle konventsiooni regulatsiooni tugevdamisele kuidagipidi. No kuidas me saame seda konventsiooni regulatsiooni huvitav tugevdada? Me saame parlamendis muuta seadusi, mis Eestis on, meie ei saa opositsiooni poolt, sellepärast, et mida iganes me ette paneme, te viskate selle nii prügikasti. Aga põhimõtteliselt parlament saab algatada seaduseelnõusid Eestis eksisteerivate seaduste muutmiseks. Te võiksite nii palju aru saada, et meil ei ole mitte isegi teoreetilist võimalust algatada mingit menetlust siin Istanbuli konventsiooni regulatsiooni parandamiseks. Sellist varianti ei ole. Et siin on põhimõtteliselt kontseptuaalne erinevus selle konventsioonide ja seaduste vahel, et ma eeldan, et te saate sellest aru. Aga veel kord, mina ei näe lihtsalt, millises aspektis jääksid Eestis naiste õigused kaitsmata, kui Eesti enam ei oleks Istanbuli konventsiooni osapool. Teil on võimalus vist küsida ka teine küsimus. Äkki te kasutate oma seda teise küsimuse? Üks küsimus on, jah? See on, jah. Igal ettekandjale on üks küsimus. See on otsuse eelnõu, vabandust, ja ma mõtlesin seaduse eelnõude loogika peale. No jah, siis saate tulla võib-olla fraktsiooni nimel kõnet pidama, või ma ei tea, kuidas iganes. Aga te võite ka pärast sotsiaalmeedias näiteks kirjutada pikemalt lahti, et millistes aspektides jääksid Eestis naised ilma reaalse kaitseta vägivalla eest, kui Eesti ei oleks Istanbuli konventsiooni osapool. Kui sellised aspekte päriselt eksisteerib, päriselt, mitte loosunglikult, siis me peame algatama ka vastavalt seaduse muudatused, et tagada naistele kohane seaduslik kaitse. Seda enam, et kohtutes ei ole ka kunagi päris selge, kas rahvusvahelisi konventsioone saab otse kohaldada või ei saa, eks kohtutel on vabadus seal valida, ise otsustada, kas konventsiooni regulatsioon on piisavalt detailne, et seda käsitleda otse rakenduva aktinaks. Et kui on mingisugused augud Eestis kehtivas õiguses, siis tuleb need täita seaduse muudatuste abil. Aga mina väidan, et mingisuguseid tõsiseid auke ei ole selliseid, mida lapiks Istanbuli konventsioon. On küll olemas auke, mis eksisteerivad, aga neid ei lapi ka Istanbuli konventsioon. Nagu see sama Nõo surmakutseri juhtum, eks ole. Kui ikkagi mehele, kes tungis pussnoaga naisterahvale kallale, põhjustas talle kehavigastusi, saab Eestis kehtiva õigussüsteemi raames määrata ainult tingimisi karistusi, siis näete, seda ei hoidnud ära ka Istanbuli konventsiooniks. Et siis järelikult on meil tarvis tegeleda Eestis kehtivate seaduste muutmisega. Nii et ma ei saa mitte kuidagi nõustuda teie sellise arusaamisega, mis on ka blanketselt esitatud just kui Istanbuli konventsioonist väljumine võtaks naistelt ära seadusliku kaitse vägivalla eest. Ei ole sellist asja. Aitäh. Andre Hanimägi, palun. Ja hea aseesimees, hea ettekandja, et kuulan seda arutelu ja tundub nagu üks vaatab elevanti ühelt poolt ja teine vaatab elevanti teiselt poolt ja siis kumbki jääb oma tõe juurde. Et sellisel juhul tavaliselt on see tõde see praktika. Ja Istanbuli konventsiooniga on Eesti juba päris mitu aastat liitunud olnud ja need konstruktsioonid, mida te siin esitasite ja mida ka komisjonis olete esitanud, ma ei ole neid näinud, et need oleksid osutunud tõeks, et päris nii lihtne see ikkagi ei ole. Ja mulle natuke tuleb ikkagi paralleel ka see lippude küsimus, eks ole, et kas on üks või teine. Et kui me täna arutame seda, et miks see Istanbuli konventsiooni dessoneerimine üldse siin
täna on, siis mulle tundub, et see ei ole seetõttu, et see on mingi sooideoloogia küsimustel, vaid see on selle tõttu, et tekitada mingit furoori ühiskonnas. Ja ma põhjendan, miks. Sellepärast, et kui see sooideoloogia oleks küsimus, siis siseriiklikult on meil näiteks soovahetus ju juba mitukümmend aastat olnud lubatud. Et sel juhul oleks te pidanud tulema hoopis selle konstruktsiooniga, et lõpetame selle ära. Et Istanbuli konventsioon ei ole ju toonud Eestisse mingisugust uut seadusandlust või mingisugust uut mõtet, mis on siseriiklikult juba varasemalt puudu olnud. Aitäh. No ma ei tea, kuidas ta ei ole toonud. Minu meelest küll on toonud. Et just eilegi nägime, eks ole, kuidas aasta vabaühenduse tiitel anti feministeeriumile, mis propageerib süstemaatiliselt seda sama sooideoloogiat Eesti ühiskonnas. Et president läheb, annab üle, eks ole, autasu. Minu meelest see on väga selge märk, eks ole, selliste ühiskondlike hoiakute muutumisest. Kas see on nüüd otseselt tingitud või ainult tingitud Istanbuli konventsioonist? Kes seda nüüd oskab öelda? Kindlasti mitte ainult sellest, aga täpselt sama kindlasti võib ilmselt öelda, et Istanbuli konventsioon ja sellega sisse toodud hoiakud soodustavad niisuguste hoiakute juurustamist Eesti ühiskonnas. Nii et mina arvan küll, et me näeme aasta-aastalt, kuidas need hoiakuid muudkui propageeritakse, juurutatakse, süvendatakse, kirjutatakse üha enam ka Eestis kehtivatesse seadustesse. Jah, see ei juhtu üleöö, aga Eesti riik on võtnud endale kohustuse neid hoiakuid Eestis juurutada, muuhulgas läbi kehtiva õiguse, ja eks seda samm-sammult muudkui ka tehakse. Nii et ma ei oska midagi paremat teile vastuseks öelda, aga mida ma oskan öelda on jällegi see, et kui te ütlete, et mina olen väitnud siin midagi, mis on vale, eks, et pole osutunud tõeks siin, et teie esitatud seisukohal või nii edasi, no siis te peate ütlema, milles seisnevad vale väited. Et selliseid blanketseid süüdistusi ei ole mõistlik loopida. Ja mis puudutab elevandi kahelt poolt vaatamist, siis loomulikult igaühel võib olla oma arvamus asjade kohta, aga see tähendab, et igaühel on oma tõde. Et tõe definitiivne tunnus ongi see, et ta on üks ja ainus, eks. Ei saa olla igaühel oma tõde või mitu erinevat tõde, eks. Et tõde on üks ja ainus erinevalt arvamustest, mis võivad paljud olla erinevad. Ja mis puudutab motiive, eks te ütlesite, et natuke tundub nagu eelmise nädalal selle lipuseadusega, et te tegelikult tahate siin mingit furoori üles kütta. No siis ma alati ütlen, et motiivide üle vaidlemine on viljatu tegevus. Eks keegi meist ei näe teineteise pähe ega südamesse, millistest motiividest kellegi sammud lähtuvad. Mina paneksin ette, et arutame ikkagi konkreetset asja. Kui on tarvis arutada selle üle, kas Eesti lipule peab olema tagatud selgelt eristuv eristaatus sellisel viisil, et alaliselt lehvivad avaliku sektori hoonetele üksnes Eesti lipud, kas see on kooskõlas lipuseaduse mõttega, kas see on kooskõlas lipuseaduse väärikusega, räägime sellest. Ärme aruta sellele, mulle tundub, et teil on siin mingisugused kahtlased motiivid taustal. Siin me tegelikult viime selle diskussiooni kõrvale. Ja siin on sama asi. Arutame selle üle, kas Istanbuli konventsioon tegelikult on tarvilik naiste õiguste tagamiseks. Arutame selle üle, kas ta tegelikult toimib ideoloogilise instrumendina, mitte selle üle, millised on meie varjatud võimalikud motiivid. Aitäh. Kristo Enn Vaga, palun. Hea Riigikogu esimees, austatud ettekandja. Eestis on kalendriaastas suurusjärgus 10 000 perevägivalla juhtumit. Neist suurusjärgus siis 80% nendest teatajatest on naised. Selle Istanbuli konventsiooni eesmärk on edendada naiste kaitset vägivalla eest ja selles vaates ma ütlen, et teie ausus teeb teile au, et teie olete teistsugusel seisukohal, et ei tuleks edendada naiste kaitset vägivalla eest. Aga minu küsimus puudutab seda, et te siin paar kuud tagasi olite avalikult kritiseerisite väga konkreetselt ja julgelt kolleege nüüd küll Tallinna linnavalitsuses töötavat, aga Riina Solmani ja Anastassia Kovalenko-Kõlvartit, kes oma allkirjaga toetasid Istanbuli konventsioonis jätkamist. Ütlete, et kõik, kes toetavad sügavat haiglast, radikaalset, naeruväärset konventsiooni, ei kvalifitseeru ühegi vähegi mõistuspärase kriteeriumi kohaselt konservatiivina. Küsin teilt, et kas teie olete ainuke konservatiiv ja kõik teised on võltskonservatiivid ja ka näiteks Urmas Reinsalu, kes on öelnud, et selles konventsioonis peaks jätkama. Aitäh. Mis ma nüüd vastan? Jah, mina olen Eesti ainukene tõeline konservatiiv. Oleksite rahul selle vastusega? Ei, loomulikult mitte. Ei, ma ütlen, et loomulikult mitte, selles mõttes, et loomulikult ma ei arva seda. Aga esiteks alustame sellest, te ütlesite, et minu ausus teeb mulle au. No ma pean vastama, et teie ebaausus ei tee teile au. Selles mõttes, et kui te ütlete, justkui minu positsioon
seisneks selles, et ma ei pea vajalikuks seista naistevastase vägivalla vastu, siis te tõestate ennast lihtsalt fundamentaalselt ebaausa inimesena. Siin pole mitte midagi rääkida. Häbi teil. Häbi. Te olete istunud kogu selle aja siin. Te ei saa pugeda selle taha, et te ei tea, mida ma rääkisin eelnevalt. Te kuulsite, et ma rääkisin. Ja ma rääkisin ka sellest, et ma arvan, et siin saalis pole mitte ühtegi inimest, kes ei peaks oluliseks seista selle eest, et naistele oleks tagatud kaitse vägivalla eest. Ma selgitasin pikalt ja põhjalikult, milliseid seadusandlikke muudatusi, tuues ka näiteid, me peaksime algatama, et tagada naistele päriselt kaitse vägivalla eest. Ja siis te tulete siia ja ütlete mulle, et mulle teeb au minu ausus seonduvalt sellega, et ma ei pea oluliseks kaitsta naisi vägivalla eest. Kuulge, tõstke taset. Tõstke taset, päriselt. Ma saan aru, et see võib olla selline vahva, selline retooriline ilkumine, aga tegelikult võiks taset tõsta. Nüüd, mis puudutab konservatiiviks olemist, siis ma ei jääks siia pikalt pidama, sest see pole tänase arutelu tuumik küsimus, aga ma olen endiselt sellel seisukohal, et ma ei saa aru, miks Anastasia ja miks Riina allkirjastasid selle avalduse, teadmises väga hästi, et see konventsioon toimib ideoloogilise instrumendina, mis juurutab Eesti ühiskonnas radikaalselt perekondliku ideaaliga vastuolus, konservatiivsete põhimõtetega vastuolus olevat sooideoloogiat. Tõttelda, ma saan aru, miks nad seda tegid. Ma arvan, et ma saan aru, miks nad seda tegid. Nad kirjutasid sinna sellepärast alla, et olla kaitstud just nimelt teiesuguste inimeste rünnakute eest, kes oleks vastasel juhul näidanud, näete, ka Kovalenko ja Solman, eks ole, ei poolda seda, et seista naistevastase vägivalla vastu. Täpselt sellepärast nad ilmselt sinna alla kirjutasidki. Aga probleemiks ultimatiivselt ongi see, et sellisel viisil valelikult inimesi süüdistatakse. See ongi see põhiprobleem, saate aru? Ja siin me võiksime tõesti natukene ka peeglisse vaadata ja mõelda, et mida annaks teha, et poliitilist kultuuri selles osas parandada. Ja ma ei tea, Urmas Reinsalu võib iseenda eest rääkida, et kui ta arvab, et me peaksime pooldama sellist konventsiooni, mis juurutab Eesti ühiskonnas radikaalset sooideoloogiat, siis eks ta peab ise selgitama, kuidas see on kooskõlas konservatiivsete tõekspidamistega, nii nagu tema sellest aru saab. Mina võin rääkida iseenda ja meie fraktsiooni nimel ja me ütleme, et meie arvates konservatiivne positsioon peaks tingimusteta eeldama seda, et me seda radikaalset soo- ja transideoloogiat heaks ei kiida. Isegi kui see on kuidagi serveeritud sellises naistevastase vägivalla vastu võitlemise kastmes. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh. Ennem siin oli küsimus, et kas siis konservatiividel empaatiat ei olegi. Mina ütlen, et empaatiat ei ole liberaalidel, et kui see sama tapja Tarmo on 3 korda aasta jooksul pussitanud või rünnanud oma naist ja politsei teda ei pane isegi mitte platele, rääkimata sellest, et kohus paneks teda vangi, siis ei ole liberaalidel kuskil mingit empaatiat selle naise vastu. Kui meil tulevad lapsevanemate juurde 8 või 12-aastased lapsed, kelle juures koolis on selle konventsiooni tõttu on koolidesse või lasteaedadesse lastud perverssed aktivistid, kes seletavad, et sa tegelikult ei ole mitte poiss, vaid tüdruk ja vastupidi ja ajavadki selle lapse hulluks, siis need lapsed ja lapsevanemad on hädas ja ei ole liberaalil ühtegi empaatiat selle probleemi suhtes. Kui lööb ninaluu puruks olümpiamängudel Alžeeria mees Itaalia naisel ja seda nimetatakse poksiks, siis ei ole ühtegi liberaali, kes asuks naisekaitseks välja, need olid konservatiivid, kes astusid naisekaitseks välja. Aga mul on küsimus ka, et see konventsioon kohustab riiki andma raha nendele äärmuslastele ja nüüd tulevad konservatiivid võimule ja otsustavad selle raha ära võtta, siis kas me saame seda teha? Ja aitäh küsimuse eest. Esiteks aitäh ka nende täienduste eest, et need vastavad tõele. Et kui keegi nüüd arvab, et Martin Helme liialdab ja see ei vasta tõele, siis lugege konventsiooni artiklit 14, mis näeb ette stereotüüpsete soorollide kõrvaldamist läbi hariduse kõigil tasanditel, sealhulgas õppekavade, vabahariduse programmide ning ka spordi, kultuuri ja meediaprogrammide kaudu. Loomulikult see artikkel on igati sobilik toetuspunkt selleks, et tuua koolidesse feministeeriumi, Eesti LGBT ühingu ja kõikide nende muude ideoloogiliste ühingute aktivistid, kes siis koolitavad lapsi ja noori seonduvalt siis sellega, mis puudutab ka võimalusi soo muutmiseks ja kõigeks selleks. Nii et see tegelikult päriselt ka tõesti nii toimibki. Nüüd, kas saab raha ära võtta? Ma arvan, et ultimatiivselt on see ikkagi riigi enda otsustus, milleks ta oma eelarvelisi vahendeid kasutab, milliseid niinimetatud kodanikuühendusi, pseudokodanikuühendusi ta rahaliselt toetab. Nii et minul küll silme pilguks, et tuima näoga võtaks kogu raha ära ja ütleks, et kui tahad edasi opereerida kodanikuühendustena, siis koguge oma rahalised vahendid, et kodanikelt, nii nagu SAPTK on seda
aastaid ja juba rohkem 10 aastat teinud. Oleme meie saanud teha, saate teie ka teha ja kui te olete päris kodanikuühendus ja teil on ulatuslik kodanike toetus, siis jõudu tööle annetuste kogumisel. Nii et ma ei oska midagi paremat praegusel hetkel vastata, detailsem vastus eeldaks natuke juriidilist analüüsi. Toomas Uibo, palun. Jaa, austatud juhataja, lugupeetud ettekandja, kas te äkki saaksite hästi konkreetselt teada anda, et millised riigid on siis loonud uue sellise juriidilise soolise kategooria tänu sellele, et konventsioon kirjeldab erinevaid sotsiaalseid rolle, mis on ühiskondades tekkinud. Selgituseks, et need sotsiaalsed sood on ühiskondades paraku olemas, olenemata sellest, kas Istanbuli konventsioon on olemas või mitte, olenemata sellest, kas see meeldib meile või mitte, olenemata sellest, kas Istanbuli konventsioon mainib seda reaalsust, mis on tänapäeval ühiskonnas või mitte. Aga jah, põhiküsimus on, et millised riigid siis on loonud sellise uue juriidilise soolise kategooria tänu siis Istanbuli konventsiooni 15-aastase kehtivusaja jooksul, aitäh? Ja aitäh. No esiteks tegemist on sedavõrd detailse fakti küsimusega, et ma ei oska sellega teile puusalt vastata. Et see vajaks natukene eeltööd, uurimist, vaatat ja selgitamist, milliseid samme millistes riikides astutud. Loomulikult ma puusalt puldist ei oska sellisele küsimusele vastata. Nüüd tõsiasi selle juures on see, et terve rida lääneriike on omaks võtnud selle sotsiaalse soo kategooria. See on ju fakt. See on ju fakt. Eks ole, paljude riikide seadustesse on kirjutatud see juba praegusel hetkel sisse, eks ole, et inimesed saavad muuta oma sugu. See on ju tõsiasi, see ei ole ju mingisugune uudis teile. Ma ei tea, kuidas see teile uudisena tuleb, et paljude riikide seaduste kohaselt saavad inimesed oma sugu muuta, siis ma ei tea, kus te elanud olete. Aga millistes riikides, kus täpselt, kuidas seadus on muudetud, seda ma teile praegusel hetkel vastata ei oska. Nüüd teine asi, mida ma kommenteeriksin teie poolt öelduga seonduvalt, ütlesite enam-vähem täpselt nii, et sotsiaalsed sood on olemas nii ehk naa, sõltumata sellest, kas Istanbuli konventsioon eksisteerib või kas meie selle osapooleks oleme või mitte. Reaalsus on ju risti vastupidine. Mingisuguseid sotsiaalseid sugusid ei ole just nimelt olemas. Need ongi ideoloogilised ettekujutused. Pole olemas. Reaalselt on olemas 2 sugu, meessugu ja naissugu. Nii inimeste puhul kui ka loomariigis. Ja on olemas mingid anomaaliad, väärarengud konkreetsete isendite puhul, eks ole, kellel on võib-olla mõlema soo tunnused või pole kumbagi, eks. Hästi väike marginaalne hulk inimesi looduses ikka tekivad väärarengud. Aga see ei muuda asjaolu, et põhimõtteliselt on olemas 2 sugu, meessugu, naissugu. Reaalselt ei eksisteeri mitte mingisuguseid sotsiaalseid sugusid. See on väljamõeldis, saate aru? Väljamõeldis. Ettekujutus. Aitäh. Riina Sikkut, palun. Aitäh, hea juhataja, lugupeetud ettekandja. Oma kõnes te ütlesite, et need, kes arvavad, et mehed ja naised peaksid olema võrdõiguslikud ja kes tahavad stereotüüpidest lahti saada, et nemad võiksid siis toetada 12-kuulist ajateenistust naistele, kes ei soovi ema rolli täita, et need naised saaksid siis lasteaedades ja hooldekodudes vajalikku rakendust leida. See on näide täpselt nendest stereotüüpidest, millest lahti saamist Istanbuli konventsioon peab mõistlikuks. Kahtlemata, mina arvan ka, et Eestis kohustuslik ajateenistus peaks laienema ka naistele. See ei ole võrdsuspoliitika küsimus, see ei ole karistus naistele, kes ei soovi lapsi saada. See on ainus viis, kuidas Eesti suudab ennast kaitsta. Aga kui teie siit puldist Riigikogu saadikuna näete, et naised ei sobi ajateenistusse, vaid ainult asendusteenistusse ja see peaks kehtima ainult osadele naistele, neile, kes ei soovi emaks saada, siis see on kahjulik stereotüüp, mida te siin loote, nagu osa naisi oleks vähem väärtuslikud ja on ainult üks õige roll, mida saab täita. Ja samuti, et ajateenistus on midagi sellist, mida naised ei ole võimelised läbima. Kahtlemata meil on naissoost ohvitsere, meil on naisi, kes soovivad sellist rolli ühiskonnas täita. Et kas te sellest näitest saate aru? Aitäh. Aitäh. Ja suur tänu. No mina jään teiega risti vastupidisele arvamusele, et minu hinnangul teie positsioon, et naistele peaks olema kehtestatud kohustuslik kaitseväeteenistus, on ise osa naistevastase vägivalla mõttemustritest. Ei pea. Naisi ei pea karistuse ähvardusel sündima relva alla. Selline hoiak, mida teie, nagu ma saan aru, kannate, ei ole meile konservatiividena vastuvõetav.
See on vale. Just samamoodi nagu naisi ei peaks sundima võrdsetel alusel, võrdsuse ideoloogiast lähtuvalt, eks ole, osalema meestega samadel spordivõistlustel. Eks ole, ei ole niimoodi, et on naiste võistlused eraldi ja meeste võistlused eraldi. On üks ainukene võistlus boksis, ujumises, tennises, maadluses, tõstmises. Kõiges on üks ainuke võistlus, võrdselt kõik lähevad ühtedele samadele võistlustele. Vastasel juhul me kanname endas mingit stereotüüpe, et naised on võib-olla oma füüsilise konstitutsiooni tõttu vähem võimekad neid selles konkurentsis püsima, eks ole. Ja tegelikult kaitseväeteenistusega ja sõjaliste ülesannete täitmisega on täpselt sama asi. Te ei saa ju eitada seda, et naised on füüsiliselt keskmiselt oluliselt nõrgemad kui mehed. Ja nad ei saa täita sama edukalt neid samu ülesandeid, mida saavad täita mehed. Mehed sobivad sellest lihtsast baasfaktist tulenevalt sõduriks ja ohvitseriks väga palju paremini kui naised. Ja samal ajal on naistel omad tugevused, mille tõttu nemad sobivad teatud teistesse rollidesse väga palju paremini kui mehed. Kui te eitate seda, siis te eitate lihtsalt reaalsust, aga meie selle reaalsuse eitamisega ilmselgelt kaasa ei tule ja sellepärast ka mitte mingisugust piinlikkust ei tunne ega seda positsiooni ei häbene. Et minu üleskutse oleks lihtsalt see, et tuleks välja sellise mingi ideoloogilisest mullist, kus me mõtleme reaalsus kuidagi teistsuguseks, kui see on, ja hakkaksime faktidele näkku vaatama ja ka nendest faktidest lähtuma muu hulgas poliitiliste otsuste langetamisele nende taustaks olevate hoiakute kujundamisel. Aitäh! Signe Riisalo, palun! Aitäh! Ma hoidun kirjeldustest, hinnangutest ja isiklikust arvamusest. Aga ma küsin kas-küsimuse, millele saab väga lihtsalt vastata. Oletame nüüd, et Eestis ei ole Istanbuli konventsiooni ühel päeval. Siis kas te toetaksite nõusoleku seaduse jah-mudelit, teie ja EKRE fraktsioon, ja viibimiskeelu tõstmist 72 tunnile 12-lt? Siia kõrvale ainult üks fakt. Leedu ei ole ühinenud Istanbuli konventsiooniga, aga Leedul on 14 päeva, 2 nädalat viibimiskeeld vägivallatsejale. Aitäh! Aitäh! No nüüd ma võiksin vastata väga pikalt, sest põhimõtteliselt see küsimus seisneb ju selles, et ma peaksin teile selgitama enda ja meie fraktsiooni vaateid nii seonduvalt selle viibimiskeelu seadusega kui ka selle niinimetatud nõusoleku seadusega seonduvalt. Nendele küsimustele ei saa vastata ei või jah, saate väga hästi aru. Sellepärast, et küsimus seondub sellest, millistel tingimustel neid asju tehakse. Näiteks, ma toon teile näite. Meil oli hiljuti, ma olen ise õiguskomisjoni liige, mõlemad seadused on meie komisjonist läbi käinud, me oleme mõlemad seaduseelnõud päris põhjalikult seal arutanud ja ma võin teile tuua lihtsalt näiteks näite. See viibimiskeelu ajalise lubatavuse muutmise eelnõu, millega praegusel hetkel on parlamenti tuldud, võiks öelda, et see tegelikult ei teeni naiste huve, sellepärast, et see lühendab seadusega lubatud viibimiskeeldu. Kas te teate seda ise? Kas te olete sellest asjaolust teadlik? Ei või jah? Ja ma vastangi teile, aga ma lihtsalt tahan teada, kas te... Ja okei, ma vastan. Aga ma arvan, ma lähtun siis eeldusest, et ei ole sellest teadlik. Ja see sõltub sellest, mis on eelnõudesse kirjutatud. See sõltub sellest, mis on eelnõudesse kirjutatud. Aga ma lõpetan selle näite ära. Praegu kehtiv seadus, ma praegu meenutan peast, ma ei saa neid norme teile täpselt ütelda, aga praegu kehtiv seadus ütleb, viibimiskeeldu võib kohaldada kuni 12 tundi ja siis prefekti nõusolekul võib seda pikendada. On nii? On. Nüüd, kui pikalt seda võib pikendada, seda seadus ei määratle. Võib pikendada 72 tundi, võib pikendada 100 tundi, võib pikendada 200 tundi. Seda võib pikendada ka 2 nädalat. Seal ei ole seaduses praegu kirjutatud ajalist määratlust. Nüüd see viibimiskeelu pikendamise eelnõu, mille eest teie seisate ja millelt te küsite minult ka toetust, ütleb, et viibimiskeelu võib kehtestada kuni 72 tundi ja rohkem üldse mitte. Kõik. Nüüd, kumb siis tagab võimaluse rakendada pikemat viibimiskeeldu? Kas see seaduseelnõu, mida teie soovite, või see, mis praegusel hetkel kehtib? Faktiliselt õige vastus on see, mis praegu kehtib.
Ehk siin ongi, näete, nagu selgitus sellele, et niisugustele küsimustele ei saa vastata jah või ei, sest küsimus taandub sellele, mis on nende seaduseelnõude tegelik sisu. Nüüd, ärge rääkige mulle kogu aeg peale, teil tuleb uus võimalus küsida, siis te saate rääkida, sest ise, kui te praegu rääkima hakkaksite, teeks teil istungi juhataja märkus, et niimoodi me siin seda debatti ei pea, eks. Nüüd teine näide, mis te tõite, see niinimetatud nõusoleku seadus. Jällegi valelik seadus. Selles mõttes, et nii või teisiti ei ole Eesti Vabariigis lubatud seksuaalsuhetesse astumine ilma mõlema osapoole nõusolekuta. Ja nagu te ilmselt väga hästi ka teate, isegi Tartu Ülikooli õigusteaduskond on öelnud, et välja käidud eelnõu ei tagaks tegelikult naistele mitte mingisuguselgi määral paremat kaitset seksuaalvägivalla eest, välja arvatud eeldusel, kui hiilimisi hakataks taganema põhiseaduse sätestatud ja õigusriigi aluseks olevatest menetlusõiguslikest garantiidest, muu hulgas sellest garantiist, et mitte keegi ei pea tõendama omaenda süütust. See on õigusriigi fundamentaalne aluspõhimõte. Ja ka Tartu Ülikool oma korduvalt saadetud arvamuses on öelnud, õigusteaduskonna poolt saadetud arvamuses on öelnud, kui ei hakka toimuma hiiliv taganemine õigusriigi aluseks olevatest menetlusõiguslikest garantiidest, siis tegelikult selle seadusega reaalselt naistele paremat kaitset vägivalla eest ei tagata. Ehk tegemist on järjekordse sellise loosungliku käiguga, mis on sisutühi. Nüüd, mida ma vastan teile selles teadmises, sellele küsimusele, et ei või jah, kas toetaksite või ei toetaks? Ma ei saa vastata, sellepärast, et lõpuks taandubki küsimus sellele, kas need seadused kirjutatakse sellisel viisil, mis ka päriselt tagavad naistele kaitse vägivalla eest, või on tegemist üksnes loosungitega, millega samal ajal õõnestatakse õigusriikluse aluseid. Ma ei saa kuidagi paremini teile vastata sellele küsimusele. Aga see on täiesti ühemõtteliselt selge ja kindel ja sellest ei pea kahtlema, et initsiatiive, mis on suunatud päris probleemide lahendamisele seonduvalt naistele kohase kaitse tagamisega vägivalla eest, oleme me kindlasti nõus. Näiteks ka riigieelarve menetlemise käigus meie üks ettepanekuid oli see, tõstame naiste varjupaikadele eraldatavat rahastust, mis on praegusel hetkel liiga väike. Mida teie tegite? Lükkasite selle ettepaneku tagasi. Milles asi on? Miks me ei võiks tegeleda päris asjadega? See raha, mida nad saavad, et naiste varjupaigad, see ei ole väga suur. Kas keegi suudab meenutada käigult? Palju see oli umbes? 1 000 000 eurot. 1 000 000 eurot, saate aru? Mis on see riigieelarve kontekstis, kui riigieelarve on meil palju? Üle 20 miljardi. Jah? Mida? Hästi, head kolleegid, et siin läheb juba, see vastamine läheb juba nagu väga keeruliseks, sellepärast, et siin on vahelehõiked ja kui ettekandja lõpetab, et siis me saame järgmise küsimuse. Jah, ma lõpetan oma mõtte lihtsalt ära, et kui me räägime 1 000 000 eurost naiste varjupaikadele, me räägime nendest kohtadest, kuhu naised, kes kannatavad vägivalla all, saavad viimase abinõuna minna ja oleks turvaline keskkond, siis kas oleks raske seda rahastust näiteks 2 või 3 kordistada, pidades silmas riigieelarve tervik mahtu ja seda, milliste asjade peale raha kulutatakse, millisel määral. Võrdõiguslikkus voliniku büroo, mis on täiesti mõttetu institutsioon, neid ülesanded saaks sama hästi täita õiguskantsler, neelab aastas rohkem raha, kui naiste varjupaigad saavad. Tegeleme päris asjadega, mitte pseudoasjadega. Aitäh! Maria Jufereva-Skuratovski, palun. Austatud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja. Gender nagu sotsiaalselt konstrueeritud roll selles konventsioonis on kasutatud selleks, et selgitada vägivalla põhjusi. Ja need põhjused ei ole puhtalt bioloogilised, sellepärast võib-olla mõni naine on füüsiliselt tugevam kui mees. Aga vägivald naiste vastu on seotud eeskätt sotsiaalsete põhjustega ja üks olulimastest on majanduslik ebavõrdsus ja sõltuvus. Ja konventsioon, nii nagu mina saan sellest aru, ei ole puhtalt ideoloogia. See kohustab riike, kes on sellega liitunud, võtta ette teatud samme, et kaitsta naisi vägivalla vastu. Ja ma arvan, et kui tõepoolest Eesti selleks
sellest astuks välja, see annaks väga vale signaali ühiskonnale. Ja mis veel mind häirib, see, et te olete mees bioloogiliselt, sotsiaalselt ja siis teie esitate sellist eelnõu, mitte siis mõni naine, näiteks Helle-Moonika Helme või Evelin Poolamets. Mul oleks lihtsam seda kuulata, aga praegu te kinnistate jälle sellist stereotüüpi, et mehed kuidas paremini elada. Head kolleegid, et ma tuletan meelde, et küsimuseks on ette nähtud 1 minut, et kui te lähete liiga palju üle, siis see venitab tänast istungit oluliselt pikemaks ja seega palun sellest 1 minutist kinni pidada. Aga lugupeetud ettekandja, palun. Ja aitäh. No mina arvan, et see on täielik absurd, mida te praegu rääkisite. Et me oleme siis nüüd jõudnud nii kaugele, et me peame hakkama enam-vähem nagu, kas me peame vabandust paluma, et ma olen meesterahvas või? Ja seda eelnõud esitlen. Kas see on see? See on ju jabur, eks ole, et nüüd me oleme nagu sellistes ideoloogilistes fanatismis ja oma kinnisideedes jõudnud nii kaugele, et hakkate mind kritiseerima, sellepärast, et ma tulen kaitsma argumentidele tuginedes konkreetset otsuse eelnõud, sellepärast, et ma olen meesterahvas või? Kas teil natukene nagu häbi ei ole sellist juttu rääkida? Ei ole? No väga huvitav. Ja ei, ma saan aru, et ei ole. Aga see võiks olla tegelikult, sest et see on küll juba mingi täielik absurd, eks ole. Et kas me nüüd tahaksite, et me jõuaksime parlamendist sinna maale, et on mingid teemad, millede puhul võivad tulla pulti üksnes naisterahvad, siis on teised teemad, mille puhul võivad tulla pulti ainult meesterahvad, sõltumata sellest, mida neil öelda on. Kuulge, see on ju lapsik. See on täiesti lapsik ju. Ja see on, selles mõttes ongi ideoloogiline, aga see ideoloogia on lapsik. Ja teine asi, mis ma teile ütlen, on see, et vaadake, see teie kommentaar tuletas mulle meelde seda, mida ma kuulsin ka komisjonis. Et kui nüüd Eesti astuks Istanbuli konventsioonist välja, et millise sõnumi see ikka väljapoole saadakseks. Et küsimus on alati selles meie kuvandis. Aga kuidas meie ikka maailmale paistame? Kas me paistame piisavalt õigesti meelestatult või me ei paista piisavalt õigesti meelestatult? Aga ma ka komisjonis küsisin sama küsimuse, mida ma küsiksin antud juhul teilt. Teie olite ka komisjonis. Te ilmselt mäletate, ma küsisin komisjonilt teilt selle sama küsimuse ja te ei osanud vastata. Palun nimetage mulle konkreetselt mõnigi aspekt, millest naised jääksid vägivalla eest kaitsmata, kui Eesti ei oleks enam Istanbuli konventsiooni osapool. Ja te mäletate väga hästi, kui te selle komisjoni istungil viibisite, minu mäletamist mööda viibisite, et mitte ükski komisjoni liige ei osanud esile tuua mitte ühte ainsat aspekti ja uuesti korrutati üle seda, ei, see jätaks ikka Eestist väga halva mulje. Ma ütlesin, ma ei küsinud selle üle, millise mulje see jätaks. Ma küsisin, millises aspektis jätaks see päriselt naised kaitsjate vägivalla eest. Ja mitte üht ainsat aspekti ei osanud mitte ükski komisjoni liige nimetada. Ja see võtabki kogu selle probleemi väga tabavalt kokku. Aitäh. Heljo Pikhof, palun. Aitäh. Et austatud ettekandjad, ma pole kuulnud ühtegi argumenti, mis oleks selleks, et konventsiooni nüüd tühistada. Te pigem naeruvääristate konventsiooni ja mitte ühtegi paremat lahendust ei paku ja räägite ideoloogilisest ohust, aga ei räägi ohvritest. Ja ma arvan, et need, kes on ohvrid, täna seda kuulavad, on väga-väga pettunud. Nüüd te toote siin vastandumise keskmesse mõiste sotsiaalne sugu ja eksitate siis inimesi ja toote siis polariseeriva arutelu Riigikogu saali, aga ma täpsustaksin, Istanbuli konventsioon ei eita bioloogilist sugu. Ta eristab bioloogilise soo ja sotsiaalselt kujunenud rollid. Need konstruktsioonid, millest teie räägite, need on sotsiaalselt kujunenud rollid, ootused ja hoiakud, mis on siis lubatud naistele, mis on lubatud meestele, mida peetakse ühiskonnas normaalseks, et milliste erialadega, mis iganes tegelevad naised, millega mehed. Ja need sotsiaalsed, ütleme siis seda sotsiaalselt kujunenud rollid, et need on need, mis siis sageli on, mida vaja sageli mõista, et kuidas vägivalla mustrid ühiskonnas nagu muutuvad. Aga minu küsimus on selles, et mis on see, mida te pakute paremat? Aitäh. Kas te kogu selle pika sissejuhatuse peale küsisite mu käest, et mis on see, mida me pakume paremat? Ma olen sellest rääkinud juba vähemalt 5 korda. Ma võin hakata otsast peale rääkima, kui soovite. Ma selgitasin väga pikalt ja põhjalikult ja korduvalt, et meie just nimelt oleme pakkunud välja, et keskenduks päris probleemide põhjuste tuvastamisele ja nende kõrvaldamisele, et tagada naistele päriselt kaitse vägivalla eest.
Mina arvan, et ühelgi naisel ei ole põhjust olla pettunud selles, et meie väljendame siin sellist hoiakut, et keskendume päris probleemidele selleks, et kaitsta naisi päriselt vägivalla eest. Meie panime ette näiteks selle, et tõsta naiste varjupaikade rahastust 1 miljonilt 2 miljonile. Oli vist nii? Võiks tõsta ka rohkem, sest riigieelarve kogu kontekstis me räägime väikestest summadest. Mõelge Rail Balticu peale näiteks või igasuguste rohetoetuste ja muude selliste asjade peale. Kui see oleks prioriteet, et naisi kaitsta vägivalla eest, siis ei lükataks tagasi seda ettepanekut, et tõstame naiste varjupaikade rahastuse 1 miljonilt 2 miljonile. No kes saab väita vastupidist, kui see oleks riiklik prioriteet kaitsta naisi päriselt vägivalla eest? Aga te ju ei taha seda, sest teile piisab sellest, et te lehvitate selle Istanbuli konventsiooni loosungiga, lehvitate selle hästi innukalt ja agaralt ja näitate oma toetajatele, kuidas teie seisate naiste eest, et nad ei kannataks nii palju vägivalla all. Mina arvan, et naistel, eriti nendel naistel, kes on kannatanud perevägivalla all, on põhjus teis pettunud olla. Teis on põhjus päriselt pettunud olla. Aga mis eristab meid teist, ongi see, et me räägime päris probleemidest ja vajadusest keskenduda päris probleemidele, samal ajal kui teie eelistate lehvitada loosungeid ja kritiseerida meid sellepärast, et me tahame loosungite lehvitamise asemel tegeleda päris probleemidega. Ja ma tuletan teile meelde, et teie olite ise üks neist õiguskomisjoni liikmetest, kelle käest ma küsisin seda. Millisel viisil jäävad naised Eestis päriselt kaitseta vägivalla eest, kui Eesti ei oleks enam Istanbuli konventsiooni osapool? Te ei osanud vastata mulle mitte midagi. Mitte midagi, mitte ühte ainsat asja ma korduvalt küsisin ja te ütlesite ikkagi koos teistega, ei, see jätaks Eestist maailmas lihtsalt halva mulje, eks ole. Ja oligi kõik. Timo Suslov, palun. Ja, aitäh, hea juhataja, austatud ettekandja, et jah, oleme nüüd siin mõne tunni jooksul kuulnud erinevaid müüte, mida te selle konventsiooni kohta olete siin öelnud. Ma ei hakka sellesse sisusse minema, et see on teie ideoloogia. Aga ma küsin sihukest teoreetilist küsimust, et mängime, et Eesti tõesti sellise ideoloogilise surve tõttu lahkub konventsioonist. Et milline oleks see järgmine selline rahvusvaheline leppe või konventsioon, millest EKRE paneb ette, et me peaksime lahkuma? Oleme kuulnud siin, et Euroopa Liidust peaks lahkuma, aga äkki on mingi nimekiri ka, siis me saaks kirja panna ja siis ette valmistada sellest. Aitäh! Ja, suur tänu. No hetkel ma pean teile pettumuse valmistama, ei ole konkreetset nimekirja meil teile esitada. Küll aga ma olen täiesti nõus sellega, et see küsimus tuleks süstemaatiliselt läbi vaadata. Teha korralik audit seonduvalt sellega, milliste konventsioonide osapoolteks me oleme, milliste rahvusvaheliste organisatsioonide osapooleks me oleme, milliseid eesmärke see reaalselt täidab, kas see on meile päriselt kasulik, kui palju see meilt raha neelab, kui palju see meile administratiivset koormust lisab. Ma arvan, et see on see audit, mida tuleks riigis iga, 10 aasta tagant vähemalt teha ja päriselt sisuliselt läbi käia ja hinnata, kuidas tagada kõige paremini Eesti huvide kaitse kõige sellega seonduvalt. Nii et jah, ma ei saa teile praegu vastata konkreetselt, kas meil on see nimekiri või ma saan nii palju konkreetselt vastata, et nimekiri hetkel ei ole, aga nimekirja tuleks vaieldamatult koostama hakata koos põhjendustega. Aga mis puudutab teie küsimuse sissejuhatust, siis ma lihtsalt kommentaarina ütlen, et see on nüüd selline tüüpiline näide sellest, mida tehakse, kui sisulised argumendid puuduvad. Te ütlesite niimoodi, et mina olen levitanud siin nüüd mitmesuguseid müüte ja selle järel ütlesite, aga ma ei hakka sisusse laskuma, eks? Et kui tegelikult sisulisi argumente ei olegi, siis tavaliselt niimoodi tehaksegi, esitatakse blanketne süüdistus või etteheide ja siis öeldakse, aga ma ei hakka teile sisuliselt põhjendama, miks ma nii arvan. Ja täpselt selline inimene te siis ilmselt oletegi. Aitäh. Kalev Stoicescu, palun. Aitäh. Lugupeetud Riigikogu esimees, ettekandja. Teie erakonna esimees on öelnud, et mees kaitseb naist, mitte Istanbuli konventsioon. Kas naist kaitseb see sama mees, kes vägivallatseb tema kallal, kui see on teie arust nii? Kas siis peaksime seadustes välistama naiste vastaste üldse koduvägivalla, sest oma naise kaitsjad ei tohiks ju ometi karistada, eks ole? Teiseks, eelnõu seletuskirjas on öeldud, et Eesti osalemine Istanbuli konventsioonis ei ole kooskõlas põhiseadusliku korraga. Teie jutust ja mulje, et see on suisa oht põhiseaduslikule korrale. Kui nii, mis te arvate, kas me peaksime siin Riigikogus välja kuulutama erakorralist seisukorda sellepärast, et me oleme Istanbuli konventsioonis osalised? Aitäh! Ja mul on küsimus istungi juhatajale, kas ma sellele ilkumisele pean üldse vastama või sellepärast, et kõik said ju aru, et siin sisulist küsimust ei olnud, siin oli ainult ilkumine ärapanemissoov. Kas siin on midagi, millele tuleks vastata või
Või te leiate minuga sarnaselt, et siin tegelikult ei ole vastata midagi? Aitäh, hea kolleeg, et see, kas vastata või mitte, selle otsustate teie ise, aga kindlasti istungi juhataja toetab seda, et arutelu oleks vastastikku lugupidav ja keskenduks teemale, mis on väga konkreetselt selle eelnõuga sõnastatud. Margit Sutrop, palun. Ja, austatud Riigikogu esimees, lugupeetud kõneleja. Ma sooviksin küsida sarnase küsimuse, nagu ma küsisin teisipäeval Riigikogu kultuurikomisjonilt teie esimehelt Martin Helmelt, et kui tema soovis ERR-i likvideerida ja erastada, et kes on teie eeskujud, rahvusvahelised eeskujud sellisel mõttel, et me peaksime Istanbuli konventsioonist lahkuma, et mis on see niisugune valik? Ma mäletan, oli aeg, kus Toomas Hendrik Ilves oli president, oli meil üks suur väärtuste konverents ja ta ütles, et tegelikult meil on alati valik, kas me tahame olla nagu Venemaa või me tahame olla nii, nagu on need meie lääne eeskujud. Aga nüüd on see valik äkki läinud veel suuremaks ja laiemaks. Kes on teie eeskujud sellise meie nagu ütleme sellise Istanbuli konventsiooni pooldajate meelest täiesti pöörasel ideel? Aitäh! Ja vaadake, kuidas te nüüd jälle tegite. Te lõpetasite oma küsimuse sellise tugeva etteheitega, eks ole, et just oleks Istanbuli konventsioonist väljaastumine kuidagi täiesti pöörane idee. Mina ütleksin niimoodi, et ülikooli õppejõuna te võiksite teada seda, et kui te esitate sellist tugevalt kriitilise hinnangu, siis te võiksite seda ka sisuliselt põhjendada, eks. Mille pärast see ettepanek on pöörane? See on täiesti tavaline poliitiline otsus, millise konventsiooni osapooleks me tahame olla, millise konventsiooni osapooleks on kasulik olla, millise konventsiooni osapooleks on põhjendatud olla sisulistest argumentidest tulenevalt. Siin pole mitte midagi pöörast. Mis on pöörast? Naistele on tagatud vägivalla eest kaitse Eestis kehtivate seadustega. Milles pööras on? Oleks niimoodi, et Eestis kehtivad seadused ei taga naistele mitte mingisugust kaitset ja kogu kaitse tuleneb Istanbuli konventsioonist, siis ma oleksin nõus teiega, et sellest konventsioonist väljaastumine on pöörane idee. Aga see ju ei ole nii. See ju ei ole nii. Ma ütlen veel kord, õiguskomisjonis ma küsisin inimeste käest, kas keegi oskab mulle öelda ühegi aspekti, millest naised jääksid reaalselt kaitseta vägivalla eest, kui Eesti ei oleks enam Istanbuli konventsiooni osapool. Null. Ma küsisin seda korduvalt. Ma ütlesin, et ma tahan protokolli huvides selgelt küsida teie käest, kas keegi oskab ühegi asja nimetada. Ja mitte keegi ei osanud nimetada mitte ühte ainsat asja. Ja ka täna siin suures saalis ei ole mitte keegi nimetanud mitte ühte ainsat asja ja ometi te ütlete, et sellest konventsioonist väljaastumise ettepanek on kuidagi pöörane. Ta ei ole pöörane. Nüüd te küsisite, kes on, ma ei tea, kas see on minu või meie eeskujud, ega minagi ei olegi otseselt seda eelnõud koostanud, kuigi ma toetan seda eelnõud sisuliselt täielikult ja see on õige. Mina pean enda nimel ütlema, et mul ei ole mingisugused erilisi eeskujusid kaasaegses poliitikas. Ise tuleb mõelda, mis on õige ja vale, lähtuda sellest, mis on Eesti riigile, rahvale parim. Näiteks meie baasveendumuseks on tõesti see, et põhiseaduses ei ole ilmaasjata kirjutatud, et perekond rahva püsimise ja kasvamise ning ühiskonna alusena on riigi kaitse all. Nüüd perekonnast saab mõtestatult rääkida üksnes niivõrd, kui meil on arusaamine meestest ja naistest, nende vastastikusest täiendavusest, läbi selle sünnivad uued lapsed siia ilma, sealt tuleb perekonna mõte, eks ole, siis me hakkame aru saama, miks on perekond ka rahva püsimise, kasvamise ning ühiskonna alus. Et kaitsta meie rahva püsimajäämise, meie kultuuri püsimajäämise, meie keele püsimajäämise võimalusi tuleb kaitsta perekonna institutsiooni ja tuleb tagasi tõrjuda need ideoloogiad, mis on suunatud perekonna kultuuri õõnestamisele ja lammutamisele. See on minu meelest tervemõistuslik positsioon ja ma ei tea, miks me peaksime üldse siin mingisugustest eeskujudest juhindama. Mina teile mingeid eeskujusid nimetada igal juhul ei oska, aga ma arvan, et neid polegi nagu vaja. Aitäh. Rain Epler, palun. Ja aitäh, härra istungi juhataja ja ettekandja. Minu küsimus tõusetub sellest, mida küsis siin kolleeg Uibo. Küsis, et loete ka konkreetseid riike, kus siis see sotsiaalne sugu on kuidagi seadusandlusesse viidud. No minu arust siin Toomas nüüd, nagu ka selle hasartmänguseaduse puhul, tõi väga hästi esile selle, et Eesti 200 puhul loosungid on olulised, aga sisule ei pöörata tähelepanu. No Toomas selle hasartmänguseaduse puhul veel nagu minu arust eriti kuidagi lamedalt hakkas rääkima, just kui ma ei tea, mina ja sina oleksime ka süüdi, et me seda viga ei otsinud. Kuigi vähemalt fraktsioon ise oleks võinud asja läbi lugeda. Ja siin on nüüd sama asi. No, ma toon ühe näite. 24. aasta oktoobris me Riigikogus ratifitseerisime Rahvusvahelise Tööorganisatsiooni töömaailmas esineva vägivalla ja ahistamise kõrvaldamist käsitleva konventsiooni.
Ja see konventsioon ütleb, mõiste sooline vägivald ja ahistamine defineerib siis lahti ja ütleb inimeste vastu nende bioloogilise või sotsiaalse soo tõttu suunatud vägivald ja ahistamine ja nii edasi. Ja nüüd sina oled kindlasti juurast tugevam, et kui me ratifitseerime selliseid konventsioone riigina, kus see sugu defineeritakse ka kui sotsiaalne sugu, siis me ju olemegi selle automaatselt üle võtnud, ilma et me peaks konkreetselt seaduses ise seda defineerima hakkama. Kas ma saan õigesti asjast aru? Aitäh! No ja suur tänu. Ma arvan, et laias laastus võib öelda, et sa saad õigesti asjast aru. Sellepärast, et ma ka põhjendan, miks ma nii arvan. Võtan lahti kiiresti põhiseaduse ja tasub vaadata, kellel teil on arvutid ees, põhiseaduse paragrahvi 3, kui ma õigesti mäletan peast. Ja põhiseaduse paragrahvi 3 teine lause ütleb teatavasti seda, et rahvusvahelise õiguse üldtunnustatud põhimõtted ja normid, eks Istanbuli konventsioon on osa rahvusvahelisest õigusest, sellepärast, et on rahvusvaheline leping. Eks ta on konkreetne rahvusvaheline leping. Nii et selles sisalduvad normid on rahvusvahelise õiguse normid, konkreetsel juhul siis. On Eesti õigussüsteemi lahutamatu osa. Nii. Mis omakorda tähendab tegelikult seda, et kui kohtus saab toetuda rahvusvahelistes lepingutes sisalduvatele normidele eeldusel, et need on piisavalt selged, et neid saab otse kohaldada. Mõnikord kohtud ütlevad, et kuna see norm on piisavalt laiali valguv, üldine, eks ole, see vajaks kehtivatest seadustest täpsustamist, nii üldisena, kui ta on mingi printsiibina pandud, et siis ei pruugi saada kohaldada. Aga siin, kui on toodud sisse see, mida sugu tähendab, siis ma arvan, et jah, saab. Nii et see oleks selline konkreetne lühike vastus sellele küsimusele. Aga võib-olla kommentaari korras ütleksin ka seda, et võib-olla see paralleel hasartmängumaksu seaduse fopaaga seonduvalt ei olegi üldsegi mitte nii retooriline, nagu pealtnäha võib paista. Sellepärast, et mida taheti hasartmängumaksu seaduse muutmise seadusega teha? Langetada kehtivat maksumäära, vist oli 6% 5,5-le 2026. aastaks. Aga juhtus, eks ole niimoodi, et kaotati 2026. aastaks see asi üldse ära. Et kui ma vaatan näiteks seda, mida kirjutab see Istanbuli konventsioon artiklis 12, oli see 12, jah? See ütleb, et kohustab riike propageerima muudatusi naiste ja meeste sotsiaalselt ja kultuuriliselt määratletud käitumisviisides, et juurida välja kombed, traditsioonid ja tavad, mis tuginevad stereotüüpsetele soorollidele. Siis mulle tekib see paralleel selles mõttes, et kui oleks peetud silmas konkreetselt neid stereotüüpe, mis soosivad päriselt naistevastast vägivalda, siis on üks asi. Aga kui kirja on läinud selline asi, et kõik soostereotüüpsed rollid tuleks välja juurida, eks ole. Ehk siis tulemus on sarnane nagu selle hasartmängumaksu seaduse muutmisega, et kõik läks nagu likvideerimisele, kogu maks. Nii et jah, see paralleel võib-olla on igati asjakohane. Aitäh. Rene Kokk, palun. Aitäh, hea juhataja ja hea ettekandja. Kõigepealt ma tunnustan sind selle eest, et sa oled suutnud siin rahulikuks jääda. Siin on nii palju ebaadekvaatseid küsimusi täna sulle esitatud, et lihtsalt talb on kuulata, et need samad inimesed, kes siin küsivad neid küsimusi kuidagi ebaadekvaatselt ei ole suutnud leida siis naiste varjupaikadele vahendeid, ütlevad raha pole, eks. Seda sama miljonit ei ole suudetud saada juurde juba aastaid sellele rahale, olenemata olukorrast, kus siin vahepeal on 100 miljonit, seisab lihtsalt kuskil ministeeriumi rea peal ilma kirjata, eks. Täiesti uskumatu, et see sama jutt siin sellest, kuidas miks ei joita kinni siis vägivallatsejaid pikemalt kui 12 tundi, eks minu teada Taro ministrina on tal on see võimalus perfektiliselt suunis anda. Ma ei tea, kas see komisjonis teil käinud on, et kas Eesti 200 näiteks tegi ettepaneku, et siis pikendada seda aega, nagu sa enne ka välja tõid, et tegelikult ei ole mingit põhjust, miks ei võiks vägivallatsejaid ja peakski kinni hoidma pikemalt, et hommikuks kodu tagasi pole. Aga kas päriselt ka samme astutakse või lihtsalt siin jutustatakse mingisugust mulli? Aitäh. Jaa, see küsimus käis komisjonis väga selgelt läbi ja oli isegi päris huvitav vaadata, et Eesti 200 enda ridades ei olnud üksmeelt selles küsimuses. Et seda ei juhtu tihti, et meil õiguskomisjonis on nii siseminister kui ka justiitsminister ja ei ole mõtet kritiseerida siin mind või meid selle positsiooni pärast, sellepärast et Eesti 200 ridadesse kuuluv justiitsminister ise ei nõustunud selle positsiooniga, mida siseminister seal esindas. Nendel samadel põhjustel, millele mina eelnevalt viitasin ja millele ka sina viitasid, eks. Et tegelikult polegi üldse selge, et selle seaduse muudatusega parandataks naiste kaitset vägivalla eest.
Sest nagu ma eelnevalt selgitasin, pandakse range piir 72 tundi, rohkem ei saa, kuigi praegune seadus ütleb, et kõigepealt tohib panna 12 tundi, aga sealt edasi on tähtajatu. No põhimõtteliselt. Ta ei tohi olla muidugi põhjendamatult pikk, aga numbriliselt pole määratud, kui kaua võib olla. Ja võib-olla palju parem muudatus, mida me ka õiguskomisjonis omalt poolt pakkusime, mina ka pakkusin, oleks see, et hea küll, kõik saavad aru, et võib-olla see 12 tundi on liiga vähe, eks. Et näiteks tuleb see hilis õhtul, ma ei tea, kella 10 paiku, hommikul kella 10 on juba läbi, eks prefekti pole võib-olla öössel töölgi, eks ole, ei saa pikendada. No paneme 24 tundi. Või paneme 48 tundi näiteks koos pikendamise võimalusega. Ikkagi jääb see praegu eksisteeriv palju pikema perioodi kehtestamise võimalus alles. Aga nemad ei sobi, 72 tundi ja kõik. No kes siis seisab naiste huvide kaitsel huvitavaks? Aga vaat kui lihtne on, eks ole, tulla välja sellise asjaga, et meie tahame 12 tõsta 72, aga näe, need EKRE naiste vihkajad, eks ole, nemad ei toeta, eks. Aga see ei ole fundamentaalselt aus, kui niimoodi käitutakse. Ja nüüd teine asi, mida ma mainiksin, on see, et aga võib-olla võikski teha sellise asja, et teeme sellise testkaasuse, head kolleegid koalitsioonist ja ka sotsidest. Et paneks ette sellise muudatuse. Ma ei tea, kuidas seda isegi tehniliselt teha, kas peaks tegema mingisuguse lisaeelarve menetluse või kuidas sellega peaks olema, et tõstame naiste varjupaikade toetuse 1 miljonilt 3 miljonile. Eks? Minult on siin ka korduvalt täna küsitud või meilt, eks, et mina olen see meie esindaja, et aga mida teie konkreetselt ette panete, et naiste heaks võiks teha. Aga tuleme uuesti tagasi selle küsimuse juurde. Paneme 1 miljonilt 2 miljonile ja siis käsitleme seda sellise testina. Kes on päriselt nõus astuma samme selleks, et kaitsta naisi vägivalla eest. Ja siis hääletustulemused annavad meile selge vastuse. Ja mina teeksin sellise ettepaneku, äkki kaaluksime seda asja siis. Aitäh! Helle-Moonika Helme, palun. Ja aitäh. No vot, koalitsioon räägib siin silmakirjalikult ainult neist siis Istanbuli konventsiooni nii-öelda headest aspektidest ja Heljo Pikhoff ütles, et ta pole kuulnud ühtegi argumenti, miks see konventsioon oleks siis nagu ositi halb. Ma kohe toon ühe. No Istanbuli konventsiooni laiendatud soo mõiste on viinud nimelt selleni, et väga laialdaselt rikutakse selle raames ka laste õigusi. Väikesed tüdrukud, tulevased naised on siis löögi all juba paljudes riikides aastaid, sest see konventsioon on loonud andnud hoogu juurde nimelt juba lastele, tütarlastele tehtavatele meditsiinilistele soovahetusoperatsioonidele, nende pikaajalised tagajärjed on nüüdseks üha enam dokumenteeritud. Need on viljatus, menopausi varajane algus, osteoporoosi risk, seksuaalfunktsiooni häired, rindade eemaldamine, suguelundite moonutamine ehk siis kvalifitseeritav räige tütarlaste ja naiste vastase vägivallana, sest need protseduurid põhjustavad neile eluaegset pöördumatult fataalset kahju. Ja Istanbuli konventsioon kogu seda räigust kahetsusväärselt võimaldab, mida ma siin kirjeldasin, ja loomulikult, kuna me ei saa muuta seda rahvusvahelist konventsiooni, neid regulatsioone, siis tulebki rakendada Eesti suveräniteeti seadusandlikul tasandil tütarlaste ja naiste kaitseks. Oled sa minuga nõus selles osas? Ja suur tänu, ma olen täiesti nõus sellega. Ma olen eelnevalt ka põhjendanud, miks ma arvan, et see on põhimõtteliselt üks naistevastase vägivalla vorm, et see sotsiaalse soo mõiste tuuakse sisse, sest tegelikult võetakse naistelt ära see kaitse, et naised piirduvadki reaalselt ainult päris naistega. Et sel hetkel, kui tegelikult õigussüsteem aksepteerib seda, et naistena võib hakata käsitlema ka mehi, on tegelikult meie kultuuriruumist ja õigusruumist enne kõike läinud kaotsi tegelikult üleüldse naiseks olemise tähendus. Ja no eriti rängalt tabab see, eks ole, lapsi ja tüdrukuid seal hulgas. Et üks aspekt on see, et tegelikult aetakse noorte inimeste pea sassi sellise ideoloogilise jamsiga, ütleme otse, nagu nad saaksid oma sugu muuta, et te peate üldse selgusele jõudma, et mis soost te tegelikult olete. Kui te tunnete ennast tüdruku kehas ikkagi poisina, siis tegelikult teate on olemas võimalused ka selleks, et teist võib saada mees, eks ole, poiss või mees. Rinnad tuleb siis maha lõigata ja mingisuguseid operatsioone teie suguorganitega teha. No see on ju naistevastane vägivald tegelikult. Sellise ideoloogia külvamine noorte tüdrukute peadesse. Ja see ei ole üldsegi abstraktne asi. Mina tunnen mitmeid perekondi, kes on äärmiselt õnnetud ja väga suurte probleemidega seisavad silmitsi, tulenevalt sellest, et erinevad ideoloogilised aktivistid ongi nende lapsi sellisel viisil töödelnud, et lastel on juurutatud pähe siis see idee, et nad tegelikult peaksid sugu muutma. Ja kui nad täisealiseks saavad, siis nad saavadki selle protsessiga teatavasti algust teha, et siis vanemad lihtsalt valutavad südant ja loodavad, et äkki õnnestub tervemõistuslik arusaamine sellest, kes nad tegelikult on tagasi tuua, enne kui täisealiseks saadakse. Aga ma ütlen laiemas plaanis, ma tahaksin seda ikkagi rõhutada, kui ma ettekandes ka rõhutasin, et kui võetakse see sotsiaalse soo mõiste õigussüsteemis kasutusele, siis tegelikult naiseks olemise tähendus õigussüsteemis on totaalselt ära devalveeritud. Enam ei ole sellel nagu tõelist tähendust. Ja mina arvan, et see on selline strukturaalne, põhimõtteline naistevastase vägivalla vorm, millele on tähelepanu juhtinud ka mitmed väga tuntud asjatundjad. Aitäh!
Anti Poolamets, palun. Vaatan, et Toomas Uibol on küsimus üleval, aga mul on tegelikult küsimus, kuna ta väga intensiivselt tahab täna õigluse eest seista, et ta lükkaks ümber selle visalt leviva jutu, et ta on inimese kunagi surnuks sõitnud ja põgenenud välismaale. Anti Poolamets, palun küsimus ettekandjale. Palun küsimus ettekandjale. Läheme edasi. Ma loodan, et Peeter Tali avas sellise teema, et me võime sirgjoonelisi küsimusi inimestelt küsida. Aga mind huvitab see, et see sotsiaalse soo teema on viidud kooliõpikutesse, levitatud üle kogu Eesti ehk siis haridusministeeriumi käsul. Et kuidas me nagu sellise asja legaliseerimisega, see on esimene koht, kus ta legaliseeritakse seadustes sotsiaalse soona. Et kuidas see mõjub üldse Eesti nagu teadusruumile, filosoofilisele ruumile, et teaduste akadeemia ja bioloogid ja kõik peaksid vastu hakkama, et see ongi nüüd legaliseeritud, selle seaduse kaudu on nonsense legaliseeritud. Ma tunnen ennast päris halvasti sellises riigis, kus me legaliseerime nonsensit. Jaa, suur tänu. No mis ma oskan sellele küsimusele vastata, et ega ma pikalt ei vasta, aga ma olen selles mõttes nõus, et see ongi nonsense. Ja ma eelnevalt oma ettekandes vist ka ütlesin, et minu meelest see on üks kõige lihtsamaid IQ-teste. Et kui inimeselt küsida, kas keegi saab oma sugu muuta ja sellele vastatakse jah, saab küll, siis järelikult on tegemist kas väga ebaintelligentse või väga ebaausa inimesega. Ja mäletan, ma kunagi lugesin ühe autori Peter Crifty sellist selgitust, et selleks, et uskuda 100 maailma kõige debiilsemat ideed, on tarvis ainult ühte asja, selleks on doktorikraad sotsiaalteaduste vallas. Mis omakorda osutab sellele, et ülikoolides me sageli leiame inimesi, kes usuvad kõige idiootsemaid ideid, mida on võimalik välja mõelda, ja üheks sellisteks ideedeks on kahtlemata see, et inimesed saavad oma sugu muuta. Aitäh. Siim Pohlak, palun. Siim Pohlak. Jah, aitäh, et lugupeetud ettekandja, hea juhataja, hea ettekandja, et ma paluks nüüd äkki on teil võimalik ilmselgelt segaduses liberaalsete erakondade esindajatele veel kord üle kinnitada, et Istanbuli konventsioonist väljumine kuidagi ei kahjusta naistevastase võitlusega tegemist Eesti naistevastase vägivallaga seotud võitlusega seotud võitlust siis Eestis, vaid vastupidi, annab Riigikogule täiendava paindlikkuse ja vastutuse hoopis selle küsimusega tegeleda. Ja lisaks meenutaks siis liberaalidele ka seda, et paljud Euroopa liigid tegelikult ei ole liitunud antud konventsiooniga ja mitmed neist arutavad tõsiselt praegu sellest konventsioonist väljumist, sealhulgas ka meie naaber Läti, kus parlament on juba selle kohase otsuse teinud. Aitäh! Jaa, suur tänu. No ma olen seda tõesti siin täna vist vähemalt 10 korda juba korrutanud, et tõesti Istanbuli konventsioon ei taga naistele reaalselt mitte mingisugust kaitset vägivalla eest, mida ei tagaks juba Eestis kehtivad seadused. Ja kui eksisteeriks mõni selline auk, kus me näeksime, et Istanbuli konventsioon tagab mingis aspektis naistele kaitset vägivalla eest, mida Eesti kehtivad seadused ei taga, siis esimese asjana ma tahaksin näha, milles see auk seisneb. Ma olen täna 10 korda küsinud, keegi pole osanud ühtegi näidet tuua. Ja teiseks, sellisel juhul tuleks algatada seaduse muudatused, et need augud ära kaotada. Sest ka Eestis kehtivad seadused peavad tagama 100% naistele kohase kaitse vägivalla eest. Nii et tõesti, veel kord ütlen, et paljuski see võitlus Istanbuli konventsiooni eest lähtub ideoloogilisest ambitsioonist näidata ennast nii-öelda edumeelse, läänemeelse, õigesti mõtleva, salliva inimesena, mitte mures sellepärast, et tagada naistele kaitse vägivalla eest. Vastasel juhul näiteks oldaks nõus tõstma naiste varjupaikade riiklikku toetust 1 miljonilt 2 miljonile vähemalt. Või oldaks nõus muutma karistusseadustikku ja ka kriminaalmenetluse seadustikku sellisel viisil, et meesterahvas, kes on noaga rünnanud naisterahvast ja põhjustanud talle sedasi kehavigastusi, ei saaks kohtus süüdimõistmise korral rahulikult välja jalutada, sellepärast et kohus pidas võimalikuks määratada talle üksnes tingimisi karistuse. Et reaalsed probleemid on meie enda seadustes, mitte ei seondu sellega, kas me oleme Istanbuli konventsiooni osapool või mitte. Aitäh. Anneli Akkermann, palun. Aitäh, austatud juhataja. Kuulasin teie kõnet, ütlesite põhjus, miks me teeme ettepaneku sellest konventsioonist lahkuda on 2. Konventsioon toimub ideoloogilise instrumendina ja reaalselt ei ole konventsiooni vaja. Samas te kostitasite oma kolleege küsijaid sõnadega häbi ja teie ideoloogia on lapsik. See on argumentum ad hominem, mis lõpetab arutelu. Et ma saan aru, et ei tahagi arutleda selle küsimuse naistevastase vägivalla üle, vaid te tahate oma ideoloogiat meile peale suruda. Ideoloogiliselt peaksin mina kui naine olema ema, mida ma olen, ja ei peaks olema reamees, aga ma olen.
Sooliberaalsus tähendab minu jaoks seda, et ma ei tee midagi sellepärast, et ma olen naine ja ma teen asju vaatamata sellele, et ma olen naine. Minu vanaisa õpetas mind kalastama, minu isa õpetas mind traktoriga sõitma. Et kas te mõistate, et teie ideoloogia, mille põhimõtetele toetudes te soovite Istanbuli konventsioonist välja astuda, on minu jaoks sügavalt vägivaldne. Ja just sellise ideoloogilise vägivalla eest Istanbuli konventsioon mind kaitsebki ja mind ei kaitse selle ideoloogilise vägivalla eest naiste varjupaik, isegi kui te eraldate sellele €1 000 000 või 3 miljonit Aitäh, Anneli Akkermann. Aitäh, palun. Lugupeetud ettekandja. Huvitav, Anneli Akkermann on kuulunud parlamenti minu meelest vist 20, aga siiamaani ei tea, et küsimuse esitamiseks on 1 minut. Et see on esimene selline huvitav tähelepanek. Vabandust, lugupeetud ettekandja, et ma istungi juhatajana juba selle etteheite tegin või väga täpse tähelepaneku juhtimise, et palun vastake teie küsimusele. Palun. Esiteks olgu öeldud seda, et Istanbuli konventsioon ei kaitse teid mitte millegi eest. Ei taha teile küll pettumust valmistada ja teie illusioone purustada, aga paraku see nii on, et teid kaitsevad ikkagi Eestis kehtivad seadused. Reaalselt. Nüüd teiseks, te oma kurjutavat sissejuhatavast sõnastades tõestasite, et ei tea, mida tähendab argumentum ad hominem. Argumentum ad hominem, olgu teile siis selgituseks öeldud, tähendab sellist loogika või arutlusviga, kus kellegi argumendid diskrediteeritakse osutusega sellele, et nende esitaja on inimene, kes ei ole usaldusväärne. Ei, mina ütlesin häbi sellepärast, et teie kolleeg, teie fraktsioonikaaslane Kristo Enn Vaga tuli ennast tõestama siia väga valeliku inimesena. Ta ütles sellisel viisil mulle: teile teeb au, et te olete nii aus inimene, et te ütlete avalikult välja, et te ei pea naiste kaitsmist vägivalla eest oluliseks või midagi sellist muus sõnastuses. See on sügavalt häbiväärne valelik seisukoht ja ma ei võta oma sõnu vähimalgi määral tagasi. Kui teie teda toetate sellises positsioonis, siis ma olen nõus seda ütlema ka teie kohta. Nii ei tohiks käituda, see on häbiväärne käitumine. Nii et ma ei tea, mis mul täiendavalt teile öelda on, et selleks hetkeks, kui te pidite jõudma küsimuse esitamiseni, te pidite seda häält tõstes tegema üle istungi juhataja. Ma hästi ei kuulnud enam, mida te rääkisite. Teinekord üritage 1 minuti sisse mahtuda, siis on ka kuulda, mida te küsida soovite. Aitäh. Henn Põlluaas, palun. Aitäh. Teatavasti Euroopa upub massiimmigratsiooni ja siiamaani ei ole suudetud neid piire kinni panna ega mingilgi viisil seda praktiliselt taktistada. Nüüd me näeme viimastel aegadel, kuidas Rootsi, Saksamaa ja nii edasi väga paljud riigid muudavad oma seadusandlust ja selle asüüli andmise tingimusi ja piiravad kenasti. Aga Istanbuli konventsioon puudutab ka just nimelt immigratsiooni. Kui kõik need niinimetatud konstruktsioonid ja muud seksuaalvähemuse esindajad väidavad, et neid kiusatakse taga või suhtutakse neisse halvustavalt selles riigist, kus nad pärit on ja paluvad asüüli, siis Eesti on selle konventsiooni alusel kohustatud neile siis seda ka pakkuma. See on, ja keegi ei ole võimeline kontrollima ka nende väiteid. Et see on ka üks aspekt sellest konventsioonist. Mõne sõnaga äkki räägiksite ka sellest. Aitäh. Aitäh. Ma saan sellele küsimusele vastata niimoodi mõne sõnaga, sest ma ei ole sellesse aspekti põhjalikult süvenenud, aga põhimõtteliselt on teie osutus õige. Selle vastu ei saa vaielda. Ja et keegi hakkaks meid jälle paljasõnaliselt süüdistama, justkui see oleks kuidagi valelik või müütide levitamine, siis see aspekt on minu parima arusaamise kohaselt reguleeritud konventsiooni artiklis 61. Ja mida konventsiooni artikkel 61 ütleb, see räägib mitte tagasisaatmisest. Esimene lõige ütleb, et konventsiooni osalised võtavad vajalikke seadusandlikke või muid meetmeid mitte tagasisaatmise põhimõtte austamiseks kooskõlas rahvusvahelise õigusega võetud kohustustega. Eks sealhulgas siis on asüüli pakkumine tagakiusamise eest. Ja siis lõige 2 ütleb, konventsiooni osalised võtavad vajalikke seadusandlikke või muid meetmeid tagamaks, et kaitset vajavad naistevastase vägivalla ohvreid ei saadetaks sõltumata nende staatusest või elukohast ühelgi tingimusel tagasi mis tahes riiki, kus nende elu võib olla ohus või kus neid võidakse piinata või ebainimlikult või inimväärikust alandavalt kohelda või karistada. Ja tõepoolest, kui mõni
isik on sattunud Eesti Vabariiki või jõudnud ühel või teisel viisil Eesti Vabariiki ja oletame, et ta on meesterahvas, kes väidab, et ta tegelikult identifitseerib ennast naisena. Ja kui ta nüüd saadetakse tagasi, ma ei tea, kusagile Afganistani või mujale ja ta seal ennast avalikult identifitseeriks naisena, no siis on üsna raske vastu vaielda sellele, et suure tõenäosusega tema põli seal saaks olema mõnevõrra keeruline, eks. Ja kui lugeda siis seda kohustust, mille Eesti Vabariik on endale võtnud selle artikliga 61, siis selleks, et mitte olla tagasi saadetud, piisab meesterahvale öelda, et mina identifitseerin ennast avalikult naisena või naisterahvale identifitseerin ennast mehena. Ja ma ei kujuta ette, et millisele argumentatsioonile siis saaks Eesti Vabariik kõrvale vingerdada artikliga 61 võetud kohustustest. Ma loodan, et see vastab teie küsimusele. Aitäh. Mart Helme, palun. Aitäh. No see, mis siin toimub koalitsiooni ja kogu selle liberaalide poolt, no see on lihtsalt häbiväärne. Mingeid argumente ei ole, ainult mingisugused emotsionaalsed hüüatused. Ma muidugi tuletan meelde, et ma olin siseminister, kui üldse Eestis hakkas kehtima see kord, et vägivallatseja viiakse kodust minema. Nii et me oleme teinud küll. Ja süüdistada meid siin selles, kui nagu me toetakse mingit naistevastast vägivalda, no ausalt öeldes küll. Inimesed, tulge oma ideoloogilisest idiotismist välja. Tulge välja, tulge reaalsesse maailma. Aga minu küsimus on konkreetne. Istanbuli konventsioonis me oleme juba osaline, ma ei oska öelda, kui pikka aega, mitu aastat. Samal ajal meil oli 100 perevägivalla väljakutseid praegu pühade perioodil. Politsei registreeris. Kuidas on Istanbuli konventsioon vähendanud tegelikku perevägivalda või üldse vägivalda, olgu see mingil ideoloogilisel või muul põhjusel? Oskad öelda? Jaa, aitäh küsimus, et ega ta ei olegi vähendanud. See on selles mõttes ju retooriline küsimus, et eks me kõik teame, et ta ei vähenda mitte midagi. Tal ei olegi mitte mingisugust potentsiaali midagi vähendada, et tegelikult see, kas perevägivalla juhtumid vähenevad või mitte, on nii sügavalt juurdunud probleem, et sellega peab hakkama tegelema juba alushariduses saati, eks ole. Millisel viisil on kohane üleüldse naisterahvastega ümber käia, millisel viisil peaks perekonda üles ehitama, milline peaks olema vastastikune lugupidamine abikaasade vahelistes suhetes, eks. Et me tuleme ju väga katkisest kultuurist, nõukogude aegsest kultuurikatkestusest ja pärast seda ei ole ka ju asutud mingisugust tervet perekonnakultuuri üles ehitama, nii et loota, et mingite konventsioonide allkirjastamisega on siin võimalik üldse mingisugust edu saavutada, on väga naiivne. Et tegelikult ei piisa isegi sellest, et rakendada päriselt riiklikku poliitikat, muuta seadusid, jõustada neid seaduseid, see on see esmane tasand, aga ma väidan, et isegi sellest pole kasu, et see on veel palju sügavamalt juurdunud probleem. Aga te ütlesite, et see, kuidas koalitsioonisaadikud on siin täna käitunud, on häbiväärne. No see on üks viis seda asja näha ja ilmselt tuleks sellega ka nõustuda. Aga ma pean ütlema, et teine viis seda asja näha on see, et see on päris naljakas. Et vaadake, kui me nagu astume esile ja ütleme, et me ei nõustu nende ideoloogiliste loosungite lehvitamisega, mida te kõigilt nõuate tingimusteta, eks ole. See lähevad nii endast välja, nii närvi, et nad põhimõtteliselt hakkavad paljastama, et neil mingid argumente ei olegi ja tuleb esile see, et toimub ainult selline emotsionaalne hurjutamine ja sildistamine. Nii et omamoodi on see ka päris amüsantne. Ma ei tea, siit poolt vaadates on see kohati päris naljakas, aga mis seal ikka, las nad jätkavad. Suur tänu, lugupeetud ettekandja. Rohkem küsimusi teile ei ole. Aitäh.